Niam tais nyaum ces kawg ncaws taw. Zoo siab thiab kuj nyob zoo, kuv koom loo txaus siab tos txais txhua leej txhua tus rov qab los rau kuv koom loo YouTube channel, es vam thiab cia siab tias tsoom niam tsoom txiv, niam hlob txiv ntxawm nkauj muam pog yawg, kwv tij muam npawg sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo haus huv thiab es hnub no peb rov qab los sib cog piav ntuj nrag lug. Lub neej qub qab dhau los mus ntau lub xyoos lawm, tiam sis txawm li twg los kuj thov cov niam cov txiv, cov neej cov tsav, cov txheeb cov ze, cov ua Hmoob hnub nyoog zam txim pub rau kuv koom loo thiab ntuj sab sij huam cov lus muaj dab neeg tuaj thiab. Es zaj me no yuav piav txog rau ntawm peb cov niam tais uas muaj qee leej 100 tus ntawd muaj li ib tug, tej zaum nws ho coj tau txawv txheej thiab coj tau muaj ceem me ntsis lawm. Es lawv ho tau muab ua dab neeg tuaj lawm no los kuj yeej tsis muaj hom phiaj dab tsi li na, tsis tau txhais tias yuav li tod li tid, tab sis mas tsuas yog ntuj sab sij huam piav ces ua kev lom zem rau saum huab cua xwb. Es hnub no koj tus ua niam los puas koj tus ua nkauj ua muam ho tau hnov lawm no los kuj zam txim rau kuv thiab, es peb cov ua niam tais yawm txiv los yuav tau mloog, tej zaum tej qho muaj tej qho hloov no los kuj hloov thiab. Tsis ib tog xwb, kev ua tshoob ua kos ces keev yeej pom ob tog, koj los phem xwb koj, kuv los phem xwb kuv. Thaum kawg rooj tshoob thiaj noj ntxuaj kua muag, rooj tshoob thiaj noj nrog txoj kev sib chawj sib chim, rooj tshoob noj nrog txoj kev lwj iab lwj plaws. Es yuav ua li cas kom peb tsoom niam tsoom txiv kev noj tshoob noj kos quaj tub quaj ntxhais noj tshav ntuj nrig ces nrhiav txoj kev no mog. Es hnub no peb los mus sib cog mloog ntuj sab sij huam xwb, txhob xav dab tsi ntau. Ib tug kwv nws kuj hais tias yuav muab hais ces zoo nkaus yus pheej rov qab hais yus, es yus hais yus tsev neeg ib nrab xwb los thov sawv daws zam txim pub thiab nawb mog. Ua ntej no ces ho yuav hais rau ntawm peb dab laug uas yog kuv niam cov neej tsa, kuj tsis yog kuv niam cov neej tsa kiag uas yog ua dab laug koom niam koom txiv thiab, tab sis mas dab laug koom kwv koom tij ntawd. Mas peb tus dab laug ntawd yog ib tug neeg uas kuj tsis tshua hais lus pes tsawg, nws yog neeg luag nyuj nyav thiab siab ntev ntev tshaj plaws. Koj me nyuam yaus mus nrog nws tham xwb los nws yeej tham luag ntxhi, tso dag tso luag tab sis hais lus niag qeeb tsuj tsawv, ua dab tsi los yeej siab ntuj ntev li. Luag tej yuav hais nws mob npaum li cas los nws yeej siab ntuj ntev li xwb, nws yeej tias kav liam mas, lawv hais tsuas lawv zoo siab xwb mog, mas nws yeej tsis chim li na. Ces los mus rau thaum no, peb tus dab laug mas nws muaj plaub tug tub, li ntawm peb tug tub hlob ces kuj muaj nyab tag lawm, ces los mus rau tus tub thib plaub ntawd. Thaum no tus tub thib plaub kuj tiav tiav hluas nraug lawm thiab os. Dab laug mas ntshe twb muaj li ntawm 55 los mus rau thaj tsam no xyoo lawm lauj. Ces dab laug tus tub no txawm mus tham tau ib tug ntxhais, tus ntxhais ntawd no mas lawv muaj peb viv ncaus. Lawv niam mas txwv txwv ntxhais tshaj plaws li na, coj ntxhais tshaj plaws, peb dab laug tus tub tus hluas nkauj ces yog tus ntxhais ntxawm. Tus ntxhais hlob hlob mus ua neej yuav tau ib co kwv tij Hmoob twb muaj ib tug me nyuam lawm. Tab sis niam mus cob cob li ub cob li no, cob li ub cob li no kom rov qab los yuav mus yuav Hmoob Mes Kas npaum tod npaum tid, tus vauv mas niam phem li ub li no ces tus ntxhais hlob nrauj txiv rov qab los. Los mus nyob tsis muaj qab tsis muaj hau, thaum no ntsib kev txom nyem ces tus ntxhais hlob cia li khiav mus caum ib niag cos lawm lauj, yuav cos lawm. Kuj tsis yog yuav tus hluas nraug thiab, yuav yawg cos, yog ib yawg nrauj muaj peb tug me nyuam, cia li mus caum yawg cos. Yawg cos kuj tsis muaj muaj nyiaj tab sis mas kuj khwv noj khwv haus ces tus ntxhais hlob mus caum cos lawm. Lawm ntuj ntsiag txiaj ntuj teb ntsiag moo to xyov nws mus nws ces ntuj twg lawm, niam tais nug tsis tau moo, niam tais tau tib qho tias yuav tuag lauj. Tsis mloog kuv hais, ib hnub twg mob mob yuav tuag mas kawg tuaj nrhiav kuv xwb los mas, ces cem tso ces lawm. Ces ho los mus rau tus ntxhais thib ob thiab, tus ntxhais thib ob no ces nws tham tau ob tug hluas nraug, niam tais puav leej muab cem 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 txwv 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 txwv, ob tug hluas nraug tsis yuav thiab. Ces tus ntxhais thib ob kuj yuav Hmoob Mes Kas ib zaug los lub neej tsis kawg, yuav tau Hmoob Mes Kas los niam tais ua ua niam tais xwm heev. Lub neej ces niam tais ua tus coj ib puas tsav yam, kev tham lus los niam tais tias koj hais li no mas thiaj yog, hais li tod li tid xwb ces ua ua ces tus kwv tij Hmoob Mes Kas kuj muaj kev zoo nkaus li xu siab ces nws kuj tsis yuav, kuj muab tso tseg. Ces ho los mus rau uas peb dab laug tus tub tus poj niam no, mas lub sij hawm ntawd mas nkawd ob leeg tseem kawm ntawv. Mas tus tub tus poj niam no ntshe muaj li ntawm 15 xyoo xwb, tab tom nto nto me nyuam ntxhais xwb ces ub sib tham ces niam tais paub na, niam tais yeej tsis pub yuav peb dab laug tus tub no li ntag, li cas twb li ntag, yuav tseg nws kawm ntawv thiab yuav mus yuav cov txiv uas kom muaj nyiaj xwb, peb dab laug lawv mas yeej muaj ntsis txom nyem thiab. Ho li ntawm niam tais los lawv yeej tsis nug muaj nyiaj thiab, yeej tsuas yog ib nyuag muaj lub niag tsev xov txiag ntoo thiab vov kab npab, muaj ib lub niag hoob xim xwb, lub niag hoob xim ntawd los tseem yog kaus kaus tus txiv uas tus ntxhais thiab ob tus txiv tim Meskas teb kaus kaus tau lub niag hoob xim ntawd ces pheej zov lub niag hoob xim thiab lub niag laub, pheej laub nplej rau ub rau no ces pheej khav khav muaj muaj plhus heev li na. Ces tau lub niag hoob xim ntawd, peb tus dab laug tus tub mus tham ces niam tais yeej tsis kam li na, yeej hais tias tsis pub yuav li ntag, yeej hais ntau ntau zaus rau dab laug tus tub tias koj txawm tham los yeej tsis pub koj yuav na. Kuv tus ntxhais mas kuv tseg mus yuav Hmoob Meskas xwb na, npaum tod npaum tid thiaj li muaj nyiaj, nej Hmoob Nplog mas txom nyem li ub li no, yeej tseem muaj yawm txiv khov kho thiab na, tab sis yawm txiv los yawm txiv yeej ywj niam tais ua tus coj xwb. Ces ub, los mus rau thaum no ces dab laug tus tub thiab tus ntxhais ntawd nkawd sib sib nyiam lauj. Tsaus ntuj dab laug tus tub mus tham los yeej tsis pub tham li ntag, yuam kom pw ntxov ntxov xwb. Muaj tej hnub tseem tuaj soj tim tsev kawm ntawv tib si thiab ces dab laug tus tub tab sis mas ob tug ntxhais sib sib nyiam lauj. Mas mus ntawm dab laug lawv mus rau ntawm niam tais lawv mas ntshe thaj tsam li ntawm nyaj caij tsheb mas tau xais tsuas li ntawm 15 nas this xwb kuj yeej tsis deb pes tsawg. Yeej paub zoo zoo hais tias yim Hmoob tom no mam li tod li tid ces tsis xav pub yuav no ne. Ces ua mus ua los hnub ntawd ces nkawd kawm ntawv thaum twb yog 4 moos lawm lauj, dab laug tus tub txawm hais rau ua niam tais tus ntxhais dab laug tus poj niam hais tias li cas los wb sib yuav. Niag ntxhais tias ub, tab sis tseem xav kawm ntawv. Tus tub tias tsis hais kawm ntawv li lawm na, kuv yeej paub kawg koj yuav li koj niam hais, koj yuav mus yuav Hmoob Meskas xwb. Tus ntxhais kuj tias tsis yuav, thaum no mas txog txog lub caij uas yuav noj peb caug lawm thiab ne, lub niag 11 hlis yuav ntxeev mus rau 12 hlis ces Hmoob Meskas yuav los zom pes zawm thiab na. Ces tus tub pes tsawg los kom yuav kom yuav xwb ces ub, niag ntxhais ua tsis tau li cas, niag ntxhais los kuj nyiam niag tub lawm thiab ne. Ces tus ntxhais txawm cia li yuav peb dab laug tus tub los tim tsev kawm ntawv los lawm xwb os. Los mus dhau plaws lawm xwb ces ub, lawv paub tias nkawd sib yuav lawm lauj. Ces lawv txawm hu kiag xov tooj mus rau uas peb dab laug tus tub tus poj niam tus niam laus hais tias es koj niam neb puas paub koj tus niam hluas twb los mus yuav nws tus hluas nraug qhov no lawm. Tus niam laus ua nkauj fa yuav Hmoob Meskas ntawd txawm hais kiag rau niam tias niam, koj niag ntxhais yuav txiv lawm. Niam tias yuav leej twg, hais tsis yuav niag tub no puag tod lawm a. No ces niam tais nthuav dab laj ces niam tais nqa kiag ib tug qws ntag na, niag qws xyoob, kuj tsis yog cov xyoob uas nyiam nyiam thiab los pob, cov niag hauv paus xyoob txaij uas ntev nkaus li yuav luag ib mev ntawd ntag. Ces niam tais nthe nqho ces tsam no hu kiag xov tooj mus rau tus ntxhais, tus ntxhais tsis teb xov tooj li lawm lauj. Niam tais cia li nce kiag tsheb mos taus xais xaj kiag kom tus niag ntxhais uas yuav Hmoob Meskas poj nrauj khuam nrab ntawd thauj tuaj mus ntag no ces thauj tuaj mus lauj. Thaum no ces peb dab laug lawv twb muab lwm qaib mus rau hauv tsev lawm, tseem tab tom yuav nrhiav neeg tuaj mus thoob xos. No ces dab laug tseem mus caum neeg ncig zos lawm, tshuav niam dab laug xwb ua cas tos nco caij tsheb mos taus xais nrov le ib ti nkaus ntawm qhov rooj qw tawg ntho xwb ces tuav kiag niag ntxhais npe ntag na, Npauj! Ntxhais mas hu ua Npauj no, koj niag ntshaib Hmoob, koj kwv ntxeb los mus caum Hmoob qhov twg los? No xwb ces lawv saib khiav, niam tais niag ntxhais thauj niam tais tuaj txog ntawd nqa rau tus qws ntag lauj. Ces lawv khiav ua vij ua vog mus thaiv niam tais ces lawv tias niam laus, li cas los hnub no peb tus tub yuav koj tus ntxhais los lawm na, ua peb tus nyab nyob hauv lub tsev no lawm es zoo siab, tab sis mas koj tuaj txog lawm los thov koj txhob ntaus tus me nyuam na. Es muaj dab tsi no los cov txiv neej mam li nrog koj tham thiab txhob xav dab tsi ntau. Niam tais yoj qws yawg yiaj xwb ntag, nej tsis txhob txav ti kuv na, nej tsis txhob txav ti kuv na, kuv tuaj no kuv coj kuv tus ntxhais xwb na. Kuv tus ntxhais kuv yeej tsis pub yuav nej cov niag Hmoob pluag no kiag li ntag. Yog nej tsis yuav kuv tus ntxhais thiab na, kuv foob kiag rau tas luaj muab nej ntes kiag ntag na. Li cas los kuv tus ntxhais kuv yeej tsis pub yuav nej sim neej li na, nej cia li tso tuaj na, nej tsis tso tuaj ces kuv hais rau nej tias tsev kawg kub hnyiab xwb xwb thiaj li tas. Lub tsev no kuv hlawv pov tseg xwb ntag. Peb dab laug lawv mas lub tsev tseem tsev nqeeb xwb. Ces rau nram qab tsib taug ces lub niag tsev muaj ntsis ntxhab ces peb dab laug txawm khaws cov niag pob zeb coj los tu nram qab tsib taug qab yim khav uas txhub av pem los kom ua tau lub tsev tiaj na. Ces nyob rau nram qab yim khav no mas dab laug txhub pob zeb siab txij nkaus li qaum hauv caug thiab os, cov pob zeb ib leej nram qab yim khav nrad rau pog tod pog tod ces yeej txij nkaus li hauv caug. Ces niam tais tuaj txog ces niam tais tus qws ces yoj yawg yiag xwb ntag, kom neeg cia li txav kev thiab hu tus ntxhais tuaj xwb. Thaum no ces peb niag nyab, peb niag niam tij ntawd tsheej nuj nas hauv txaj ho tus vauv tawm plaws tuaj, kuj tsis kam tawm tuaj nraum no thiab, nyob qhov rooj xauj xwb. Niam tais yoj yawg yiag cia li tso kuv tus ntxhais tuaj ces coj tsis coj koj tuag kiag tam sim no ntag. Ces ub, tsis muaj leej twg txav tau ti li lauj. Thaum no cov txiv neej tuaj txog los niam tais yeej yoj pas yawm yiag xwb na, lawv cev nyiaj rau niam tais, peb niam tais, tus tub kuj peb niam tais. Los niam tais yeej tsis yuav leej twg hais li ntawd, ntaus pig pig poog poog xwb, lawv mus rub nthe niam tais nyiaj ntsaws nkaus rau niam tais tes, los niam tais yuj lias nyiaj ya tig nqug rau ub rau no xwb. Lawv rov qab mus khaws nkaus ntxiv qaib ntxiv qe rau niam tais, los niam tais yuj lias yoj yawm yiag rau ub rau no xwb. Niam tais thiab niam tais tus ntxhais nrab nkawd tuaj ua ces ntaus phoj ntsa tsev nrib nrib nrawb nrawb aub tom zauj zis thoob zos ntag lauj. Ntaus me laj kab ub no rooj tog nyob rau ntawd ces niam tais yeej xav ua nws ya tig nqug li na, ces tsis muaj leej twg txav tau ti li thiab os. Cov txiv neej uas lawv txav mus tau ti ces tau nyiaj rau los nws yeej chua ntia ya tig nqug lawm, chua ntia ya tig nqug lawm, qhov rooj kaw nti lawm ces xuas qws los khob qhov rooj tag ob peb teg ua nws hmoov kaj zeeg tshaws. Thaum no peb dab laug los txog ces dab laug kuj luag nyuj nyav xwb, kav liam npua tom, npua tub ces mob npua siab npua ntsw xwb, tsis ua li cas, mam mam sib hais yuav tsum haum xwb. Kawg li no las as, kev yus ib tug ntxhais lawm ces niam tais tsis mob mob siab kev cai ntawm peb Hmoob ces niam tais yeej muaj cai caum li no, tsis ua cas, tsuav yus tus tub, yus lawv tus ntxhais thiab lawv tus ntxhais yus tus tub tiag xwb ces niam tais rov qab tsis muaj txug lawm os. Thaum ntej mas dab laug hais no luag nyuj nyav thiab. Ces sib do sib do sib do ntawd ntev loo lauj, niam tais tsis mus li lauj, hais tej kwv tej tij neeg tuaj ncig vooj pes npog li ntag, niam hlob niam ntxawm txiv hlob txiv ntxawm tuaj zaum nplawg pes ntia thov niam tais pe niam tais los niam tais yeej tsis ntsia, pe kiag sab tod niam tais tig loo rau sab pem, tig loo rau sab nrad, tig loo rau sab ub sab no xwb. Muab nyiaj ntsaws niam tais los li hais ntawd niam tais yeej tias kuv tsis ntshaw nej cov nyiaj no na, nej xav tias kuv pluag pluag es kuv tuaj raws no ntshe kuv yog kuv raws nyiaj no pob. Kuv tuaj no kuv raws kuv tus ntxhais xwb na, hais rau nej paub na, yog kuv tus ntxhais tsis los ntawm nej yim Hmoob qias neeg Hmoob pluag no ces kuv yeej tsis lam tuaj raws kiag li na. Nej cia li tso kuv tus ntxhais los na, tso ces tso xwb na, tais mas quaj vwm vwm cem los cem li ntag na. Ces ua thaum no ces peb niam dab laug uas yog niam poj cuag na, txawm ib nyuag txav mus ze zog tias niam poj cuag, zam txim pub kuv tus tub yog koj tus ntxhais lawm xwb no ces niam poj cuag yuj kiag niag qws ntawd ntu, pas xyoob uas ho paus xyoob ntawd mas yeej fiav yoj yawm yiag li ne. Ces niam poj cuag pog txawm txav mus ti nkaus rau ntawd ces niam poj cuag ntxhais yuj fiav tus qws tuaj nrov nrov rau ntawm niam poj cuag pog ntawm ntsov txig no thiab los rau sab qhov ntswg ces niam poj cuag pog vau nrov voog rau nrad ntsej muag pos nkaus ces nyiav laws kuv niam tsis muaj kuv niam tshem kiag tes ces qhov ncauj qhov ntswg ntshav ris sua lawm xwb los. Thaum no mas peb dab laug yeej ib sab ntawd saib tsis deb luag nyuj nyav xwb os. Ces ua cas dab laug saib kiag pas nrov nrawb nrov ntob rau niam dab laug feej hlo rau sab tod, qaug pes coog tshem kiag tes ntshav si lawm ces niam dab laug cia li nyiav kuv niam tsis muaj kuv niam, niam pog siab phem niam tais siab nkhaus li no ces thaum no mas niam tais yeej tsis ntaug li na, nrov nrawj rau ces niam tais ntsia kiag ces niam poj cuag qaug pes coog tshem loo tes ntshav si lawm lawm xwb. Tab sis mas niam tais tsis kav tseem yws daws dom ntag lauj, tsuj kiag ntag, tsis xav ze kuv na, tsis xav ze kuv na, kuv hais tag lawm na, tsis xav ze kuv tuag tseg na, kuv hais tag lawm na. No ces yawm txiv saib zoj ua, tsis yog, peb dab laug saib zoj tsis tau lawm lauj. No ces dab laug cia li qa plhaw tsuj taw rau niam tais ntag lauj. Thaum no peb dab laug tsis luag li qub li lawm lauj. Ib txwm dab laug siab txias tshaj plaws li na, zaum no pom kiag tias rau nws poj niam lawm ntag ces nws siab tsis ntev, tos nco xwb peb dab laug mas hnav lub niag ris Hmoob xwb, pom tau ris Hmoob ya li pom qab xib taws dub tsawv los av li tawg pleb nrees xwb nrov poog rau niam tais ntsag ncaws siv zog kawg tab sis laus thiab dhia tsis tau siab nws dhia mus tuam. Ces nrov poog rau niam tais ntsag ces niam tais cia li qaug pes coog ntawd rau sab niag nram ua nim no tsa qab tsis tau no na. Niag qws no nkig nkha ntawd, ces qaug pes coog rau nrad ces ib txhia niag ko taw hlauv zog rau sab niag qab tsag nrad, ib txhia niag tseem nyob saum no. Ces cov niag pob zeb ntawd los kuj ua hlub pes daws thiab ces ko kiag ntawm niam tais sab qaum plab hlaub teb los mus rau ntawm qhov raws no los mus rau sab niag ncej puab saum no ces ti nkaus pem pob tais ceg ncau lauj. Ho ib txhia niag mas txhos caug ntua saum no ces niam tais nrov poog ntawd, thaum niam tais poob mus rau nrad mas ib txhia niag sawv daws kuj lam cuj tes yuav khawm niam tais tab sis mas ua txuj cug npleem cug npleem, khawm kiag laib tso plhuav, khawm kiag laib tso plhuav, txhob txwm ua kom niam tais nplaig los av thiab ntag. Ho niam tais niag ntxhais mas yeej tuav rau lub xov tooj nyob rau ib cag ntawd mas yeej tsis muaj liab ploog kom cia li tso lawv tus niam hluas tuaj thiab xwb no. Ces niam tais nrov nploj rau nrad ces niam tais ntsaj laws ntawd lawm lauj, ntsaws niam tais chaw mos lawm thiab ntag thaum no na. Sab niag ceg ntawd ces txia ntshav txev ces niam tais cia li tsa suab hlo nyiav kuv niam tsis muaj kuv niam thiab thaum no mas niam poj cuag tub nyiav mus rau tog tsev sab tod lawm, ho niam poj cuag ntxhais ces nyiav laws nram qab tsib taug nrad tuaj. Cia li nyiav laws ntuj qee hais tias kuv tuaj caum kuv tus ntxhais xwb lawv cia li muab kuv ntaus no lub teb ntuj lub teb na, nej ua qhov muag pom na. Niam ntsej muag dev ntsej muag tuag no cia li muab kuv ncaws li no mas hais rau nej paub na, kuv tsis zoo siab na, muaj nom muaj tswv kuv muaj neej muaj tsa kuv tuaj coj kuv tus ntxhais xwb no lawv cia li muab kuv ntaus li tus tsiaj ntawm no mas kuv tsis zoo siab li lawm ntag na. Yuav ua plaub txog qhov twg twb ua ntag na, kuv yuav foob kom ti nkaus nom ti nkaus xam kom muab tsev neeg Hmoob no kaw kom tag nrho li ntag. Kuv tus ntxhais tsis tau muaj 18 xyoo cia li muab kuv tus ntxhais coj nyiag los mus lawm xwb mas tam sim no mas kuv hais rau nej paub hais tias nej yuav tuag kom tag los kuv muaj nom muaj tswv lawm na, nej ua qhov ntsej qhov muag pom na. No ces niam tais yeej loj zog, niam tais niag taw tiab ntag na, loj ti nkaus pem pob tais ces yeej kos kiag ua ntawd qaum plab hlaub tuaj rau pem qaum hauv caug no ti nkaus pem pob tais ces ntshav txias txev ces niam tais tsuas muab daim tiab ntsaws nkaus rau pem pob tais kom txhob pom niam tais ceg ncau, txhob pom niam tais lub neej laus xwb na. Niam tais quaj nrov tsis nrov ces niam tais yeej thwm kiag liab ploog lawm ntag, tsa kiag rau lawv saib ntag, nej saib na, nej qhov muag pom na, tus ntsej muag dev ntsej muag tuag no muab kuv ncaws na, tam sim no kuv ceg ntuag tag ntshav li ntshav lawm xwb na, kuv nce qab lug tag lawm na lawm na, kuv tsis zoo siab na, kuv niam, kuv niam, kuv txiv, muaj yim niag Hmoob ntawd nyiav. Thaum no mas peb niam dab laug mas nyiav nrov kawg tab sis niam dab laug saib niam poj cuag hnyav tshaj, niam dab laug kuj cia li tsis nyiav nrov lawm thiab. Ces tsam no niag ntxhais los quaj nrov li nrov thiab, niag ntxhais nrab na, niag ntxhais nrab los cia tias nej siab phem nej muab kuv niam ntaus no mas tsis zoo siab. No ces ob tug tib teg ncaj qha mus rau pem nais npab. Ces nais npab tsis nyob lawm ces tshuav niag niam nais npab xwb ces nkawd mus quaj rau niam nais npab ces raws li niam nais npab hais tias nws yeej thwm kiag nws txhais niag ceg li hais ntawd ntag, thwm kiag txhais niag ceg ces nws rub kiag daim tiab rau pem ub ces nyob rau pem mas hnav lub niag ris thiab, nws tsis hnav underwear tab sis hnav lub niag ris. Ces yeej pom kiag ib sab niag di uas niam tais lub neej laus los mus ces sab niag di thiab rau pem pob tais pem mas ntsawm xwb ces pem yeej doog dub nciab li ntawm uas ceg ncau rau pem thiab doog dub nciab. Ces rau pog nais npab hais tias tsis zoo siab li na, nais npab los ces rau nais npab, tam sim no lawv coj kuv tus ntxhais tuaj lawm, mas kuv tsis txaus siab li ntag, kuv ces foob nom foob tswv lawm xwb no ces nais npab tsis tau los, niam nais npab thiaj tias li cas los ua siab ntev, kev yuav tub yuav ntxhais ces li no txawm li twg no los yuav tau sib yooj sib yooj thiab, tsis yog hais tias lawv cia li lam tau lam chua quaj vim vaj vab rau ub rau no, nkawd twb sib sib txaus siab nkawd lawm ces tau ua twb zoo sib hais. Tsis zoo siab li ntag, hais txog qhov yuav ces nws kuj yeej tsis hais li cas tab sis mas lawv muab nws ncaws li ntawd lawm mas tsis zoo siab. Ces niam nais npab tias siab ntev li cas no los kav tsij mus tsev muaj dab tsi no los mam sib tham no ces quaj quaj nyiav nyiav ces niag ntxhais muab niag niam tais thauj kiag los mus tsev lawm os. Thauj kiag los mus tsev lawm ces dab laug lawv yeej xav qhov tias tsis tshab xo li ntag. Ua niam pog cuag pog ntshav ntswg si lawm lawm ces tsis tshab xo tab sis mas cov kwv tij tias tshab xo. Lawv heev diam sim mus seb li cas ntag, tso zoo txiv neej yawg cov ntse ntsuav mus tshab xo ntag no ces thiaj tso kiag ob leeg txiv neej laus ntxhawv khov kho, nqa kiag cawv thiab nqa kiag luam yeeb ncaj qha mus tshab xo. Txog ntua tid ces niam pog cuag uas niam tais na yeej tsis qhib qhov rooj li ntag, qhov rooj kaw nti xwb ntag. Hnub no tsis tau txais nej lub xo na, kuv tus ntxhais tsis tau yuav txiv na, kuv tus ntxhais nws tseem nyob nej muab nyiag rau nej lawm xwb. Tom qab nais npab ua peb rooj plaub no tag yuav txais lub xo los li cas mam txais na. Lawv hais li cas los tsis qhib qhov rooj li ntag. Thaum no yawm txiv los yawm txiv tsis kav tuaj kiag niam tais tog lawm thiab ntag lauj. Ua cas niam tais tus poj niam no tuaj mus raws ntxhais xwb es lawv yuav muab niam tais tus poj, lawv yuav muab yawm txiv tus poj niam no ncaws ceg ntuag tag pob tais doog tag li no. 12 txoj cai nyob tsis lig na, kom yeej meem npaj nyiaj tuaj lawm pem no na, yawm txiv hais kiag no thiab xwb os. Yawm txiv yeej tsis paub txog yawm txiv plaub mob hais tias yawm txiv tus poj niam twb tuaj muab niam pog cuag ntaus ua nws ntshav ntswg ri sua, caj niam pog cuag caj lov tas tim no li na. Nws tsuas mus hais qhov nws hais tias lawv muab nws ncaws xwb no ces yawg ua tid cia li nqus daj hlo tias kuv tus poj niam no mus raws kuv tus ntxhais xwb, lawv cia li muab ntaus li tus dev tus tsiaj, saib tsis taus kuv ua txiv no, hnub no twb txhaum txhaum twb txhaum na es tso tseem ntaus kuv poj niam thiab, muaj cai yuav hais xwb ntag, kav tsij mam npaj nyiaj kom ntau na. Hais li cas los tsis tau ces cov kwv tij lawv thiaj li, cov mus thoob xo thiaj nkag mus rau cov kwv tij tsev. Hais rau cov kwv tij los cov kwv tij kuj tias hauv paus hauv ntsis ces peb tsis paub na, tab sis mas peb txais rau ntawd, peb tsuas txais lub xo rau ntawd kom nej paub hais tias nej coj lawm xwb na, tab sis tom qab tom ntsis xyov ob tug yuav ua li cas mas peb tsis paub li na. Thaum no mas lawv tseem sib tham lawv tim kwv tij, tab sis mas niam pog cuag uas yog niam tais thiab yawm txiv nkawd twb tib teg rov qab tuaj mus rau tim dab laug tus nais npab lawm, thiab tuaj mus rau tom kuj tam luaj lawm na, tuaj mus txog kiag rau tom kuj tam luaj cov tub ceev xwm na, hais kiag rau lawv hais tias tam sim no kuv tus ntxhais tsis tau puv 18 xyoo, mas lawv tuaj muab coj yuav lawm na, mas tsis txaus siab nej cia li mus pab hais tam sim no sai li sai tau kuv mus caum na, mas lawv tseem muab kuv ncaws ncej qab ntuag tag li no ntshav si lawm li no thiab xwb no ces cov niag tam luaj tom kuj tsis paub hauv paus hauv ntsis ces lawv thiaj txhib kiag plaub leeg neeg. Caij kiag tsheb ncaj qha tuaj mus ti nkaus rau pem nais npab ntawm uas dab laug lawv tus nais npab thaum no mas twb 8 moos tsaus ntuj lawm. Txog ntua rau ntawd ces hais tias ua li cas hnov hais tias ob niam txiv no nkawd tuaj lais ngas rau peb hais tias nkawd tus ntxhais tsis tau muaj 18 xyoo mas muaj ib tug tub hauv nej lub zos no tau mus muab npas qhab rub los ua poj niam. Zij los ua poj niam dua tus ntxhais tsis txaus siab mas cia li muab zij los mas niam tais raws tuaj txog mas lawv tseem zoo siab, lawv tseem muab niam tais ntaus, niam tais ceg ntuag tag mas muab rau peb saib thiab no. Ua li ntawd lawv puas tau hais rau koj ua nais npab? Nais npab tias, Ub, tej teeb meem no mas kuv tsis nyob lawm, tab sis mas pas tas poj niam twb qhia kuv kawg lawm na, mas muaj li no. No ces niag niam tais mam li los txog ntua ces niam tais hais kiag rau cov tam luaj ntawd ntag lauj, kom tsis tas yuav hais nais npab li, cia mus coj niam tais tus ntxhais nyob rau nrad xwb, lawv muab khi rau nrad lawm kom cia li mus cab tsis nws no kaw kom tag tso mam li tham xwb. Tsev Hmoob uas ntaus nws thiab nyiag nws tus ntxhais yog nyob rau nrad lawm ces kom cia li mus muab tsev Hmoob ntawd ntes kaw kom tag tso, muaj plaub dab tsi mam hais tom qab. Cov tub ceev xwm kuj tias peb yuav ua tsis tau li ko, txawm peb yuav ua dab tsi no los peb yuav tau hla hauv lub zos noog tus tswv zej tswv zos lawv tso cai los lawv pub qhib kev mas peb thiaj yuav ua tau thiab na, es li cas no ua siab ntev. No ces nais npab mam li hais rau cov tub ceev xwm tias nej tsis txhob los ua dog ua dig na, qhov no peb Hmoob li kev cai peb kev sib yuav ntawm peb txoj kev txoj cai xwb. Kev sib yuav yog hais tias cia li lam tau lam zij nqaij ntuag ntshav nrog los puas quaj quaj qw qw li ub li no no ces qhov no peb kuj yuav tsis txwv tsis txiav thiab. Tab sis ob tug sib sib txaus siab na, nkawd sib txaus siab nkawd los tim tsev kawm ntawv los lawm xwb na, tus ntxhais yeej txaus siab. Ces yog tias nej ho tsis ntseeg li cas no los peb mus rau lawm nrad tso mam li mus noog uas tus ntxhais thiab tus tub. Yog tias tus ntxhais yeej txaus siab no ces kuj ua li uas kev cai Hmoob mus, yog tias tus ntxhais tsis txaus siab no ces nej mam li ua raws li kev cai nom tswv uas neeg chua neeg na. Cov uas tub ceev xwm kuj ua ntawd. Los pem los mas niam tais quaj nrov tsis nrov los txog ntua rau nram peb dab laug lawv tsev uas tus ntxhais yuav txiv rau nram no. Ces mam li hu kiag cov kwv cov tij tuaj ob peb leeg thiab tub ceev xwm nkag kiag los hauv tsev, ho niam poj cuag thiab yawg cuag nkawd mas nyob nraum zoov xwb tsis kam los li ntag, npau taws vog xwb. Saib seb os, saib seb os, cov neeg ntsej muag no na heev diam, zaum no tsis tau tes so ntswg ntag lauj. Niam xav tias kuv ruam ruam heev es kuv tuaj raws kuv ntxhais xwb muab kuv ntaus li cas los tau no. Zaum no seb yuav ntse npaum cas, yuav pom neeg nyob txim tsis tau tes so ntswg ntag na. Paub xwb xwb lawm mas kuv tsis lam ruam npaum li cas thiab, txawm kuv ruam los muab nom muab tswv ntse os. Niam tais thiab yawm txiv nkawd mas yws daws dos tom laj kab ntag lauj, lawv kom los tsev los tsis los li ntag, hais kom los tsev los tsis los li. Ces plaub tug tub ceev xwm los hauv tsev ces thiaj li hu tus nyab los mus noog hais tias ua li ntawd, koj los no ne, lawv zij koj pom los puas tias koj txaus siab koj, koj puas kam yuav lawm? No ces niag nyab cia li tias, wb yeej ua nkauj ua nraug lawm na, wb twb sib tham tau ib lub xyoos no lawm. Ces qhov kuv los no mas kuv yeej txaus siab kuv los kuv xwb na, nws yeej hais rau kuv tias kom wb sib yuav no ces kuv yeej nyiam nws thiab ces wb thiaj li sib yuav. Mas nws tsis tau zij kuv li na, yeej tsis ua li cas li, kuv txaus siab wb sib yuav li peb Hmoob kev cai xwb. Kuv hnub nyoog yeej tsis tau txog tiag, tab sis mas kuv txaus siab xav qhov qhua ua lub neej nrog nws lawm. Ces los tsis los los kuv los lawm ces kuv yuav na, tej ntawd ces kuv niam lam ua li ntawd xwb, kuv yeej txaus siab. No ces cov tub ceev xwm cia li hais rau lawv hais tias yog li ko no ces nej yeej meem sib tham nej kom sib to taub na. Peb ua nom ua tswv ces peb tsuas tuaj ua pov thawj los puas tias muab hauv paus hauv ntsis lus li no xwb, ces peb paub hauv paus hauv ntsis lawm ces nej yuav tau zoo sib tham. Plaub tug niag tub ceev xwm ntawd tawm rov qab mus rau nraum niam tais thaum no mas twb ib tag hmo lawm na, ntshe tav tau li 10 moos los 11 moos lawm na, ob niag nyob tsaus ntuj nti nraud. Saib ntsoov seb tub ceev xwm yuav muab peb dab laug lawv luag cab li cas pais xwb ntag. Tub ceev xwm mus txog nkawd ces cia li rau nkawd tias, Ub, raws li hais mas tos lawv ho ntaus koj li no li no no mas yog koj ntaus lawv no ne puas yog? Mas lawv ntshav ntswg los li no li no thaum ntej lawv twb muab nyiaj rau koj npaum tod npaum tid piav hauv paus hauv ntsis tag lawm puas yog no ces niag pog cia li tias, Kuv tsis ntshaw nyiaj na, kuv coj kuv tus ntxhais xwb na, tej nyiaj lawv lam muab rau kuv xwb na, kuv tsis tau tuaj tias kuv yuav nyiaj no na. Tos kuv ntaus raug kuv tau txhais tias kuv txhob txwm ntaus na, kuv yeej yuj qw li no nws ho nkag los nws ne, kuv raug nws xwb. Lawv cia li tias tsis ua li cas li cas no los peb Hmoob kwv Hmoob tij Hmoob neej Hmoob tsav xwb, nej twb tsis muaj pes tsawg leej ua twb zoo sib tham na, ces peb tsuas ua pov thawj li no rau neb xwb es neb kav tsij mus tsev. No ces plaub tug niag tub ceev xwm mus tsev lawm ces nkawd ob niam txiv yws yws ntag tsis tau tag. Cov nom no txawm tsis pab peb los yeej muaj cov pab peb, cov no txawm ruam los yeej muaj cov ntse. Cov no nej muab ntiav tau lawm, peb mam li mus nrhiav cov uas kom nej ntiav tsis tau. Ob niam txiv lawm kiag mus rau tim tsev ces cov kwv cov tij lawv kuj tias txhob ua li ntawd. Lawv paub hauv paus hauv ntsis lawm ne, lawv paub hais tias nws ntaus raug uas niam pog cuag tim no ntshav ntswg ri sua caj ntswm lov tas lawm ces cov kwv tij tias koj tsum na, koj yeej ua txhaum lawm. Li twg los tam sim no koj mus yus ntaus yus tub yus ntxhais yus ntaus mus kuj yuav mus yuav kev yuav cai me ntsis xwb, tsis tau tias yuav mus phov luag vaj luag tsev li cas los luag sib txaus siab lawm na. Yog tias lawv yeej zij lawv yeej chuav ces ua li koj npaum ko los kuj yog thiab, tab sis mas lawv twb tsis ua npaum li ko ces tsum. Es kev neej kev tsav tim nruab tim ntse xwb, txhob ua li ko nyob tsam tej me nyuam tu siab lwm hnub lawv tsis xav yuav yus. Yus laus noj tsis tau lawm lawv tsis pub yus noj lawm kom txhob ua. Ub, niam tais yeej tsis zoo siab li ntag, niam tais kom cia li mus nom mus tswv xwb, tab sis niag yawm txiv txawm tias, Yog tias cov kwv tij hais li no lawm no los kuj ua li ntawd, txog hnub lawv tuaj ua tshoob mam li muab lawv nplua ib teg kom nchav nchav tshaj plaws los mus kho koj xwb lauj koj niam lauj no lauj. Ces kuj li los li, ces thaum no niam tais cia li hais kiag tias, Peb tag kis ces noj tshoob xwb ntag na, tsis hais dab tsi ntau li na. Peb tag kis ces noj tshoob xwb ntag, kom yeej meem npaj mus ntag, npaj nyiaj kom ntau na. Yog npaj nyiaj tsis ntau tsis txhob lam mus dog dig na, thab niam tais raug lawm mas tam sim no hais ncaj qha tias yeej meem npaj nyiaj kom ntau ntag, niam tais li niam tais yuav tsis ntshaw nyiaj npaum li cas thiab, tab sis mas lawv ua saib tsis taus niam tais lawm mas yeej meem npaj nyiaj kom ntau os. Ces txog rau hnub lawv ua tshoob ces lawv npaj neeg khov khwb kho ntag lauj, yuav mus thaiv qwm thiab. Lawv mus txog ntua tod ces niam tais nyob kiag ntawm qhov rooj ntag na, tus pas ces loj li loj xwb, tib tug kav xyoob txaij thiab ntag, luaj nkaus li caj dab tes, ntev kiag li ib mev thiab, yoj qw nrawv nrus ntawd xwb. Cov laus neeg, cov uas coj tom no mus, cov niam mej koob tuam mej koob thiab los mus rau cov uas niam txiv tom no mus na, lawv mus txog ntua ua cas niam tais kwv qw ncig yeev rau ub rau no xwb ces, peb tuaj no peb twb tsis yog tuaj yuav txeem luag ntsa phov luag tsev, peb tuaj no peb tsis yog tuaj ua plaub ua ntug. Peb tuaj xaus tshoob xaus kos xwb, niam tais kwv qw npaum nkaus ib tug tub rog ncig vaj ncig tsev daws li no, khob qw nrawv nrus li no xwb ces ntshe yuav tsis khwv pob, yuav mus tiag kawg mas ntaus tiag lauj. Ib txhia tias mus kiag niam tais ntau mam li thaiv, tab sis lawv cov coj noj coj ua tias tsis thab kiag li na. Peb mus ces mag qw dawb xwb, tam sim no tshuav zoo kwv zoo tij, tshuav zoo nom zoo tswv, peb mam li nkag nom nkag tswv nkag kwv nkag tij seb yuav ua li cas xwb tso. Thaum no mas lawv mus nyob rau nram no ntsia xwb ces tsis kam mus rau pem li os, niam tais yeej npau taws vog ces tus qw yeej nrawv nrus pem qhov rooj ntag na, tos ntxhais mus txog ces peg xwb ntag. Ho niag ntxhais los ntshai ntshai, niam tais ntsuab los ntshai thiab lauj, niag ntxhais los ntsej muag liab ploog tshee noj tshee na, yeej paub tias mus pem ces kawg niam ntaus xwb xwb, rau qhov thaum ntawd niam tais tuaj ntaus tsis tau tod, zaum no niam tais ceg ntuag tag lawm thiab ces niam tais mas thaum no niam tais tseem los mus ntsaj mob tau peb hnub peb hmo niam tais yeej sawv tsis taus li no na. Ntsaj li ntsaj xwb ntag, ceg puas tag li lawm, ntsaj li ntsaj xwb. Tab sis mas hnub yuav tuaj no ces sawv los npaj qw tos. Niam tais ntsuab los ntsej muag tuag tag, nraug vauv los ntsej muag tuag tag, phij laj los mus rau lawv sawv daws ces yeej tshee noj tshee na xwb ces, ua li no no ces nej nyob qhov no na, tso kom ob tug niam txiv mus nrhiav cov kwv tij uas khov kho nyob rau ntawm niam tais cov neeg. Lawv thiaj tso mus nrhiav kiag niam tais cov neeg uas yawm txiv nkawd cov kwv tij ntawd nrog kiag lawv tham ces lawv kuj tias, tsis muaj dab tsi, niam tais nws tsuas lam npaj li no xwb, nws yuav tsis ua tau li cas thiab no ces kom mus es lawv mam li mus hais thiab. No ces lawv mus hais ces niam tais tsis zoo siab li ntag, niam tais kwv loo qw ces muab lawv peg lauj. Ces pab me thaiv qw tsis tau nrov phoov rau niag nkauj nyab ces ub, niag qw loj ces nrov poog rau nkauj nyab niag uas nim no txha nqaj qaum ces nkauj nyab cia li zuav zaws rau hauv zoo nkaus cov niag dev uas ntaus txha lov duav lawm lauj, aub lov duav lawm lauj. Ces niag nkauj nyab quaj las rau hauv, nkauj nyab ntsub nrov ej rau hauv lawm ces tsam no lawv cia li vuag zog ces lawv ncaj qha tawm plaws rau sab tom no lawm thiab, lawv ncaj qha pem nais npab lawm ntag. Hais rau nais npab paub na, nej ua tswv zej tswv zos hab, hnub no peb tuaj xaus tshoob xaus kos xwb tab sis niam tais tau muab peb tus nyab ntaus li no mas, hais rau nej paub, tej zaum tshoob kos peb yuav ua tsis tsheej na. Peb rov qab mus tsev lawm, hnub qab nram ntsis peb npaj txhij hnub twg peb yuav tuaj ua no los peb li tuaj, hais tias peb ho npaj tsis txhij no los kuj cia xyoo puav tso, rau qhov tam sim no tus nyab raug mob lawm ces coj nyab mus kho tso. Yeej nyob tsis deb tsis ze xwb ces cia lawv mus kom tag tso uas tom no lawv mam li thauj qaib thauj npua thauj dej thauj cawv mus no na. Ces yeej npaj txhij txhij lawm tab sis mas tsis tau thauj xwb. Ces niam tais muab niam tais tus ntxhais ntaus li ntawd ces niam tais tus ntxhais cia li zuav zaws li ntawd ces ub, thaum no ces nais npab cia li tias peb kuj tsis pom qab yuav hais li cas thiab tiag. Nyob ntawm nej xwb na, kab tshoob kev kos ces nej ua zoo los zoo rau nej, nej ua nyuab los nyuab rau nej, peb ua nais npab ces peb tsuas ua pov thawj rau ntawd xwb. Ces lawv cia li thaub ncho rov qab los, dab laug lawv cia li coj tub coj ntxhais rov qab los, lawv cov niam cov txiv nyob rau hauv tsev tos tos xav tias ntshe nyaj mus ib pliag xwb rov qab los ua tshoob. Ua cas cia li tso kiag ib tug los mus hais kiag rau lawv hais tias hais rau nej paub na, txhua tsav txhua yam ces peb twb mus hais rau kas cas taab nais npab lawm, nej ua niam ua txiv los ua siab loj thiab. Tam sim no ces peb tus nyab ho raug mob li no lawm ces seb nej ho hais li cas. Nej tias raug mob tso rau nej no los peb tso rau nej, yog tus nyab nyob, yog nyab tsis nyob no ces peb coj mus ces tej zaum hnub qab nram ntsis yog tias tus me nyuam zoo es ob tug ho npaj txhij tuaj ua tshoob no los peb mam tuaj. Ces niam tais lawv ces tsaug zis ntag na, ces pluag tsis muaj pluag nkeeg tsis muaj nkeeg, yawm txiv lawv los cav npuaj tej ntxhias xwb ntag, nej cov Hmoob ntawm nej, nej tuaj ua Suav sim xwb puas yog? Peb tsev nqeeb tsis zoo sim taws, tsev zeb tsis zoo sim, tsev vuas tsis zoo sim zeb. Nej tsis txaus siab rau peb, peb ntaus peb tub peb ntxhais xwb, nej coj peb tub peb ntxhais mob niam siab niam ntaus mob npua siab npua ntsws xwb tso tsam no nej tseem yuav hais tias peb niam ntaus nej neeg npaum ub npaum no. Hais kab tshoob kev kos tsis tau ua nej hais tias yog nej tus neeg li cas, yog peb tus ntxhais peb mob mob siab niam tais ntaus xwb, hais npaum no xwb nej txawm sis yuav tsum ua tshoob tsum ua kos heev diam mas mus mas kav tsij mus diam mas, peb mam li foob nom foob tswv nce nom nce tswv xwb tiag. Ces dab laug lawv cov neeg uas mus ua tshoob ntawd lawv cia li mus na, cov hluas na rov qab mus tsev na, cov niam tais nyaum npaum li no, hnub twg nws xav noj nws hu tuaj mas tuaj ua, tsis ua los kuj cia li tsum ntag. Coj mus lawm yog yus poj yus sev yeej mam mus ua ntaub ua ntawv kev sib yuav xwb tsis quav quav ntsej tej niag niam tais no hlo li. Ces pab niag cia li rov qab los ces niam tais nyiav laug lawm xwb ntag, lawv npaj qhov foob xwb ntag lawm. Tab sis foob mus txog qhov twg los nais npab lawv kuj tsis tuav, txoj cai tsis nrog nkawd tog thiab. Foob mus txog pem kev txwj laus neeg los lawv hais tias kev neej kev tsav xwb nej yuav muab ua dhau cai dhau lawm. Foob mus txog qhov tod los lawv yeej hais tias nej muab ua dhau cai dhau lawm, nej mus nom mus tswv thaum kawg nej yuav poob nyiaj poob txiaj dawb dawb do do xwb. Ces tam sim no lawv ces ua siab ntuj ntev, ob tug me nyuam nkawd mus kho mob hnub puav, yog tias xav noj tshoob no ces mam li hais rau lawv tuaj ua xwb. Lawv los lawm ces cia li ua ntuj ntsej lag muag dig li xwb las as. Nkawd los ua neej lawm ces niag ntxhais los yeej tsis mus saib niam tais li thiab. Niag ntxhais los yeej hlub hlub peb dab laug niag tub thiab ces yeej nyiam nyiam thiab ces cia li los nyob ces tsis mus li lawm ntag. Peb tag kis los yeej tsis mus saib tsis mus xyuas li lawm ntag, cia li los ua liaj ua teb. Niam tais cuaj laj kaum lwm kom cia li mus ua tshoob, yuav yuav tsis yuav kom cia li mus ua tshoob, tsis txhob xav tias ntshe niam tais ruam ruam niam tais yuav cia li cia yus dawb yuav do. Los lawv tsis quav ntsej, hais cuaj laj kaum lwm los lawv tsis quav ntswg, hais npaum li twg los lawv tsis quav ntswg. Los rau pog tom qab twb tau plaub xyoos tom qab no ces cia li hais tias tam sim no muaj me tub me nyuam lawm ces seb hais no, seb tshoob kos niam tais yawm txiv ho yuav yuav li cas, them nqi taub hau ces them nqi mis nqi hno xwb li ntawm kam noj kev haus ces ob tug me nyuam los twb muaj me tub me nyuam lawm thiab ces nkawd twb ua nkawd neej lawm ces hnub twg nkawd hais tias npaj txhij yuav ua no los nkawd kuj ua, ho npaj tsis txhij no los nej ua niam ua txiv nej mam li ho nrog ob tug me nyuam sib tham xwb. Peb cov laus ces peb muab hle hlo rau nkawd lawm na. Txhua tsav txhua yam tsuav nkawd ua neej qhuas ntxhias lawm xwb ces yog qhov zoo lawm. Niam tais chim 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 chim, niam tais hais tias kom sau plaub choj. Kab tshoob kev kos mus tsis nyog li ntawd, peb lub zej lub zos tsuas muaj kev sau ob choj xwb. No ces kuj sis li tias muab tau ob choj mus rau niam tais lawm, tab sis tshoob kos ces yeej tsis noj li na. Los mus rau niaj hnub niam no ob tug yeej tsis muaj tshoob tsis muaj kos nrog luag tej noj ua neej qhuas ntxhias lawm. Niam tais txaj txaj muag tuaj saib niag ntxhais thiab niag vauv. Niam tais mas tab txwm rau niam tais tus ntxhais nrab uas ua poj nrauj Hmoob Meskas muab yuav tso tseg ntawd kom cia li hais tus ntxhais, es mus rau niam tais hais, mus rau niam tais saib, kom cia li ua li ub li no li ub li no, tus neeg twb tsis xav yuav yus thiab tsis kam ua tshoob ua kos, es kom muaj siab muaj ntsws thiab, yuav tsum ua tus neeg kom muaj nuj nqis me ntsis thiab. Luag yuav yus ces luag yeej xav ua tshoob ua kos, tsam no luag tsis xav yuav yus lawm es kom ua ntsuas ntshaw luag tej txiv muaj ntau no lawm. Niag ntxhais ces tuaj piav rau niag nyab li no thiab niag nyab, piav tag rau niag nyab ces niag nyab muab piav rau niag txiv, piav tag rau niag nyab ces niag nyab muab piav rau niag txiv. Ib hnub ntag tseem cav muaj plhus hu xov tooj tuaj hais rau niag niam hluas, tus niag uas niam poj nrauj na, yeej tsis tau muaj txiv yuav li na. Nrauj txiv los Hmoob Meskas muab yuav tso tseg ces twb rau xya xyoo tom ntej no yeej tsis muaj txiv yuav li na. Cav hu xov tooj tuaj tias niam hais li no li no, niag txiv nthos nkaus teb, niag txiv tias niam laus, koj tsum kiag na, koj txoj me kev uas ib qho ob qho mas niam hu taug xaiv daws tuaj rau kuv poj niam kom cia li muab kuv nrauj npaum ub npaum no na. Neb ob niam tub ntawm neb na zoo li koj, koj thiaj tsis muaj txiv nrog luag tej yuav na, koj tus niam laus na tam sim no mus yuav txiv koj niam muab cob cob los tam sim no khiav mus raws co lawm xwb. Txog rau koj tus niam hluas kuv tus poj niam no ces koj niam neb mas niam ib tsaug ib tsaug ib tsaug yog nqi taub hau kuv them tag lawm na. Niag niam laus xov tooj tua kiag lawm. Niag niam laus nrab ntawd ces niaj hnub nim no ces yeej tsis muaj neej ua li las, yuav tus hluas nraug tod nrog tus hluas nraug tod nyob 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 pw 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 muaj me nyuam 10 me nyuam ob laj peb lwm, hais tias yuav yuav hais tias yuav yuav ob peb hnub xwb niag hluas nraug tso tes plaub khiav lawm. Ho tham dua tus tshiab, yuav ub yuav no rau tus tshiab, ua ub ua no, hlub hlub xauj tsev rau tus tshiab nyob, mas niam zoo nkaus tej niam txiv ua ua tus tshiab nyob nyob tsis tau nrov plhaws lawm. Yus niaj hnub nim no niag nrab yeej tsis muaj neej nrog luag tej ua, ua tus niag nkauj laug rau ub rau no, leej twg hais haum nqi ces mus nrog tus ntawd pw pw, tej hmo yuav nyiaj tej hmo kuj cia li tsis yuav nyiaj lawm li, cia li ua ib tug niag poj nkauj laug nrhiav noj hmo ntuj lawm xwb las as. Muab hais los mus txog cov niam tais nyaum nyaum yeej phim ncaws taw li no xwb, yuav tau ncaws zaum puav thiab tuaj ntaus tub ntaus ntxhais ntaus tsis raws kev tsis raws cai, muab nyiaj rau tsis yuav, pheej yuav ntaus dawj phob qab vaj tsib taug kom puas dab puas qhua, kav tsij rho ncaws taw tej puav rau kom ua nws ntsaub ntsis nam tej kwj ha, kom pob tais doog raws li tus pog no mas thiaj li ntxim ntag os. Dhau qhov ntawd los mus thiab nws kuj hais tias dhau tus no no ces yog peb dab laug thiab niag dab laug lawv. Los mus rau tus tom ntej no kiag ces yog kiag peb niam ntxawm uas kuv txiv tus kwv kiag, tab sis lub sij hawm thaum no mas kuv txiv tuag lawm. Thaum no kuv mus kawm ntawv kev deb lawm thiab mas tsuas hnov lawv piav xwb, ntawm peb dab laug lawv los kuj hnov lawv piav, ho ntawm peb tus niam ntxawm no kiag los tsuas hnov kuv niam lawv piav thiab xwb. Es lam muab piav ua sab sij huam niaj hnub niam no ces peb niam ntxawm kuj yeej tseem nyob thiab na, tab sis li cas los kuj thov zam txim pub. Piav ntuj sab sij huam txawm tias muaj qee qhov lawv ho muab piav tshaj kuv tau tshaj lawm no los kuj thov zam txim, ho raws li qhov kuv hnov thiab kuv paub lawv piav muaj li tiag no los kuj thov zam txim. Ntawm peb tus niam ntxawm kiag thiab peb tus txiv ntxawm nkawd mas peb tus niam ntxawm kuj yeej yog ib tug ua muaj ntsis nyaum thiab. Peb niam ntxawm ces yog cov Hmoob Lees, lawv tias yog Hmoob Ntsuab uas los mus yuav peb txiv ntxawm ces peb niam ntxawm thaum ntej mas yeej hais lus Hmoob Lees xwb. Tiam sis los mus rau thaum uas yuav peb txiv ntxawm ntev tom qab no no ces nws kuj yeej hais lus Hmoob Dawb lawm, los puav los puav mas nws kuj tseem hais lus Hmoob Ntsuab, yog nws rov qab mus txog nws cov neej tsa no ces nws hais lus Hmoob Ntsuab. Tab sis yog tias los mus nrog Hmoob Dawb los peb tsev neeg lawm no ces nws kuj hais lus Hmoob Dawb lawm xwb, tsis hais lus Hmoob Ntsuab lawm. Peb niag niam ntxawm no los kav kav ntxhais thiab cov cov ntxhais tshaj plaws li lauj. Sim neej me tub me nyuam mus ua neej, cov ntxhais mus ua neej lawm mas yeej tsis paub hauv paus hauv ntsis tias tus ntxhais lub neej xyov yog tus ntxhais mus ua tsis haum tus vauv es thiaj li muaj kev sib cav sib ceg los yeej tsis paub hauv paus hauv ntsis li lawm. Puav leej tib tus ntxhais tuaj txog tus ntxhais twb txhaum lawm, tus ntxhais tuaj quaj hmlav hais tias tus vauv muab ntaus li no no mas nws hais tias nrauj kiag xwb los mas yog li ko na, ib tug txiv niaj hnub muab yus ntaus ua tshais ua hmo xwb na, ces nrauj kiag xwb, cov txiv li ko yeej tsis lam ntshaw kiag, hauv ntiaj teb no muaj coob li coob ntau li ntau. Es koj txhob kuv mus ntshaw txiv tag npaum li ko, vauv twb phem npaum li ko los koj puas tseem yuav vauv thiab? Ib ob hnub vauv tuaj txog sib noog sib noog yog tus ntxhais ua tus txhaum lawm. Los nws yeej tsis paub tias nws tus ntxhais yog tus txhaum li na, ib qho ob qho los txwv kom tus ntxhais nrauj, ib qho ob qho los txwv kom tus ntxhais nrauj xwb. Mas peb tus niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd mas nkawd cov me nyuam mas yeej muaj cov uas yug na, yeej muaj li ntawm rau xya leej thiab. Tab sis mas kuj hais npaum nkaus li nkawd tsis muaj txoj hmoo ces cov kuj tuag tag lawm, yug los nyob tau ib lub xyoos kuj tuag, peb plaub xyoos kuj tuag. Ces los mus rau lub sij hawm no ces tshuav ob tug ntxhais thiab ib tug tub, tus ntxhais hlob no ces twb mus yuav txiv ob tom lawm. Tab sis mas yeej tsis tau muaj me nyuam li thiab, ces los mus rau tus txiv thib peb ces txawm los mus yuav rau ntawm uas cov kwv tij Hmoob Vaj ib tug tub ua nrog laus thiab. Ces thaum no pheej khiav nkauj fa tsis tsawv tsis tsawv, pheej mus pheej los thiab lawm. Niag niam los pheej niaj hnub txwv tias kom cia li nrauj, kom cia li nrauj xwb ces niag txiv yawg npau taws. Niag txiv Hmoob Vaj ntawd txawm hais kiag hais tias, Ab, tus niam pog no ua cas yuav mus nyaum tag npaum li ntawd? Rau qhov lawv tuaj mus hais tus niag ntxhais khiav mus nkauj fa ces lawv mus hais ces niam pog cem lawm na, tus ntxhais twb txhaum lawv pheej cem pheej cem ces txiv yawg thiaj mus npau taws, txiv yawg pheej hais tias, Ua cas mus phem tag npaum li ntawd, niag pog Hmoob Ntsuab, niag pog noj neeg na. Tos nws ua neej tsis vam kiag es me nyuam yug tau coob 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 coob, tam sim no tshuav peb tug xwb los ntshe nws muab nws cov me nyuam yug tau muab noj, yug tau muab noj lawm xwb. Es mus phem tag npaum li ntawd, tus pog Hmoob Ntsuab noj neeg no na. Tsuas puav leej tib peb tej tub ho lam mus khaws lawv tej niag poj nrauj yuav txiv ob tom no los ua neej ces kuj ua ib siab thiab los pob. Tsis hlob tsis yau xwb mas pheej khawv khuav tsuas pom mas txwv kom sib nrauj tas li nrauj tas li xwb, mus txog tsis muaj ib zaug qhov yuav hais tias ntuas rov qab los hais thaum twg mas tab tias kom nrauj xwb. Niag pog Hmoob Ntsuab noj neeg no, tej me nyuam tos tsis vam kiag li los ntshe muab noj tag lawm ntag los mas, cov mus nyaum tag npaum. Ces tus kwv tij Hmoob Vaj no txawm tau hais li no. Ces lawv txawm tuaj mus piav rau peb niag niam ntxawm paub na, peb niam ntxawm txawm muaj ntsis chim hais tias cas saib tsis tau niam ntxawm tias niam ntxawm Hmoob Ntsuab noj neeg. Niam ntxawm li niam ntxawm yog Hmoob Ntsuab tiag tab sis mas niam ntxawm saib tsis tau noj neeg. Ua cas los mus saib tsis tau niam ntxawm li, niam ntxawm muaj txoj koob txoj hmoo yug los ua neeg tej me tub me nyuam tsis loj hlob, niam hais tias niam ntxawm muab noj tag. Mas niam ntxawm tsis txaus siab, niam ntxawm yeej chim tshaj plaws no lawm, tab sis mas tsuas chim chim ciaj xwb hais tsis tau li cas thiab. Ces tsam no ho los mus rau niam ntxawm tus ntxhais yau no, niam ntxawm mas muaj ib tug ntxhais hlob ces tus ntawd yog tus ua nkauj fa ntawd, ces los mus rau tus thib ob ces yog ib tug tub uas muaj nyab nyuam qhuav yuav poj niam, nyab nyuam qhuav muaj li, niag nyab nyuam qhuav muaj me nyuam tau ntshe li ntawm ib lub xyoos. Ho niag tub los niag me aiv tsawv thiab, ces los mus rau tus ntxhais ntxawm uas peb tus muam ntxawm no. Tsam no peb tus yawm yij kuj cov kwv tij Hmoob Vaj tus uas niam laus mus yuav ntawd lawv ib co tsis tsawv thiab. Tab sis mas tus niam laus mus yuav no ces ho nyob ze zog caij tsheb mus li ib xuab moos xwb. Ho peb tus yawm yij uas yuav tus Muam Ntxawm no ces caij tsheb mus npua mas ntshe li ib tav su na, ho caij tsheb mus tau xais mas li 1 xuab moos 30 rau 2 xuab moos mas thiaj li tuaj txog rau peb lub zos. Ces peb tus yawm yij no mas nws muaj ib tug niam tais uas yog nws niam tus niam hluas nyob hauv peb lub zos thiab. Ces peb tus yawm yij tuaj tham tham peb tus muam no, tab sis peb niam ntxawm yeej tsis pub yuav li ntag, yeej hais tias tsis pub yuav li ntag. Niam ntxawm yuav tseg mus yuav niam ntxawm cov uas nim no neej tsa nyob rau Meskas teb xwb, muaj cov neej tsa noog tau moo xwb nyob rau Meskas teb. Ces twb xa xov rau lawv lawm, twb hu xov tooj rau lawv lawm mas lawv yuav tseg lawv cov tub los mus yuav peb niam ntxawm tus ntxhais no. Ces li cas los tsis pub peb tus muam no mus yuav tus yawm yij no li na. Tus niam laus mus yuav cov Hmoob Vaj twb yog ib tsob ib xeem no. Mas tus niam laus ua neej tsis kawg mas txiv yawg tseem hais tias niam poj cuag mas noj neeg thiab mas tej me tub me nyuam yug tsis loj tsis hlob mas yog niam poj cuag muab hau noj tag lawm. Mas tsis pub li ntag na, hais cuaj twb cuaj kaum twb kaum na no ces peb niam ntxawm yeej tau cem uas peb tus yawm yij no ntau zaus. Uas mus tham ces sawv tsees tuaj pom kiag xwb ces yeej cem ntag. Nws ntsej muag kuv tej rau koj tag lawm ces kuv tsis pub kuv tus ntxhais yuav koj, tsis pub kuv tus ntxhais yuav koj li ces Hmoob Vaj no mas niag Hmoob Vaj li ub li no, niag Hmoob Vaj xyov npaum tod npaum txawj txawj cem lauj. Tau cem lawm mas cem ib kuag lus Hmoob Ntsuab ib kuag lus Hmoob Dawb mas sib sab sib chaw lauj, ces yeej phem phem heev li. Kuv niam lawv los twb tsis tshua haum peb niag niam ntxawm no thiab, los mus rau cov uas niam hlob niam ntxawm lawv sawv daws los twb tsis tshua haum peb niag niam ntxawm no. Rau qhov nws nyaum nyaum heev mas peb niag txiv ntxawm mas yeej ua poj niam ntau xwb na, peb niam ntxawm no ces ua txiv ntau xwb os. Niam ntxawm hais tias kom ua cas ces ua li ntawd xwb ntag, tej kwv tej tij mus hais tej txiv ntxawm hais tias hnub no mus pab peb ua li no li tod li tid no los niam ntxawm nthe nqho tias tsis pub ua na. No ces txiv ntxawm yuav tsum raws niam ntxawm qab lawm xwb ces txiv ntxawm, niam ntxawm nthe siab ces txiv ntxawm tsa taub hau siab, nthe qis ces txiv ntxawm tsa taub hau qis xwb. Ces ua ntej ntawd peb txiv ntxawm nkawd ho yuav leb raug ib nyuag leb ces kuj yuav tau ob peb daim xeem kav xim coj los ua tau ib lub niag tsev. Tab sis mas cov niag ntoo no ces muab ntoo kheej coj los tuaj rau sab hauv ces muab xeem kav xim ntsia rau ces kuj sis li tias tau ib lub niag tsev xov cov niag txiag ntoo ua dog ua dig ho vov xeem kav xim. Ces peb tus yawm yij nws niam los kuj pheej muaj ntsis tuaj rau ntawm nws tus niam hluas uas nyob hauv peb lub zos thiab tuaj zaum puav zaum puav thiab. Ces peb niag niam ntxawm no los pheej mus hais rau uas nim no peb tus yawm yij no tus niam tais uas nws niam tus niam hluas na hais tias hais rau nej tus tub thiab kom ua ntsuag tham kuv tus ntxhais heev. Kuv yeej ncaj qha tias kuv tus ntxhais mas tsis pub yuav nej tus tub li na, nej cov Hmoob Vaj no hais lus saib tsis taus kuv tias kuv yog Hmoob Ntsuab noj neeg npaum ub npaum no. Mas yeej ncaj qha kuv yeej tsis pub kuv tus ntxhais yuav nej tus tub li, mas nej hais rau nej tus tub es kom txhob tham kuv tus ntxhais lawm no. Tab sis mas ob niag pheej nyiag sib tham tas zog nyiag sib tham tas zog ces muaj ib hnub ces peb tus yawm yij no nws niam txawm tuaj mus saib nws tus niam hluas uas nyob rau hauv peb lub zos. Peb yawm yij lawv no mas lawv ua neej kuj tsis muaj muaj nyiaj thiab tab sis yeej ua neej nyob nyog thiab na. Yuav muab piv rau peb niam ntxawm lawv ces peb yawm yij lawv yeej qhais lawm ntau no los mas. Ces peb yawm yij nws niam tuaj mus saib nws tus niam hluas hauv peb lub zos ces tus niam hluas txawm hais rau peb yawm yij niam hais tias, Niam laus, hais tub thiab kom tub ua ntsuag tham lawv niag ntxhais no thiab los. Lawv niam mas phem tshaj plaws nyaum tshaj plaws sim neej no, tuaj hais kiag rau kuv hais tias kom tub txhob mus tham tham lawm. Es txawm tub mus tham lawv yeej tsis pub tub yuav, yeej tsis pub yuav tub li ntag. Txawm yuav tau los yeej yuav ntaus kom tau li xwb ntag, yeej tsis pub yuav li. Nws tsis tus ntxhais mus yuav Hmoob Meskas xwb mas Hmoob Meskas twb qhaib npaum ub npaum no qhaib peb txhiab plaub txhiab lawm, yog hais tias tub yuav seb tub them puas tau lawv, yog them tsis tau no kom txhob yuav. Mas phem tshaj plaws li kuv hais tub thiab los yog cas tub tuaj ces tub pheej mus tham nws tas li xwb as. Ces peb yawm yij niam txawm tias, Yog, kom ua ntsuag phem heev no na. Li pluag li pluag tsuas peb tej tub ho kam yuav los pob, tej tub tham ces twb yog hmoov ntuj kawg li na. Li pluag li pluag yog txhob raug leb ces ntshe twb tsis muaj lub tsev vov xeem kav xim ntawd nyob, yuav leb pluag tas thiaj li tau qhov niag nyiaj coj los mus yuav qhov niag xeem kav xim ntawd ua tau lub niag tsev qaij doj qaij dej nyob xwb. Los cas nws mus hais peb mob tag npaum, thuam peb mob tag npaum li ntawd. Luag tej tub na luag yuav tsis mob mob plab thiab lawm as. Es luag tej tub tuaj tham xwb tso yog hmoov ntuj dab tsi luag tej tub yuav no ces twb yuav muaj hmoo kawg, tsam tias yuav Hmoob Meskas ntshe Hmoob Meskas li ntsia ntsia ncaj niag pluag li ntawd na. Hmoob Meskas tsis ntshai yuav cov neeg pluag tsam ntsis tau ua chaw le thiab lawm as. Yuav mus saib tsis taus peb kiag li. Es kom ua ntsuag hais heev es niag pluag pluag txhob hais no. Txawm hais li ntawd ces lawv txawm hnov ces lawv txawm mus piav rau peb niam ntxawm hais tias, Koj niag ntxhais niag hluas nraug nws niam mas hais lus mob koj tshaj plaws tias koj pluag npaum ub npaum no no lauj. Ces peb niam ntxawm chim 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 ces thaum no ces cia li ho sib yuav kiag lawm lauj. Lub niag caij ntuj nag 8 hlis ntawd ntuj nag kom si os. Kev ces nkos nplig nplig nplhu nplhu xwb. Peb ces nyob rau tom siab os, peb yawm yij lawv ces nyob hauv nroog tsis tsawv. Ces lub nees caij ntuj nag no ces tsheb tuaj rau pem peb lub zos ces tsheb maum npua tuaj xwb ne, li av nkos nplig nplig nplhu nplhu nyam txij hauv caug li. Caij tsheb mos taus xais mas tseem kwv ib kuag cab ib kuag ib kuag xwb yuav kiag tau. Peb niam ntxawm yeej hais kiag hais tias, cov Hmoob no saib tsis taus kuv hais tias kuv pluag no, lawv muaj muaj nyiaj li na, yeej meem npaj nyiaj kom ntau ntag na, kuv yuav noj loj ntag, kuv li kuv neeg pluag pluag kuv hu dab na. Yeej meem npaj tus npua kom loj thiab npaj nyiaj kom ntau na, kuv li ces kuv yog neeg ntshaw nyiaj heev na, kuv pluag pluag na. Peb hnub xwb ces tuaj noj tshoob kiag ntag na, tsis hais dab tsi ntau li ntag na. Thaum no muab npav luv dhau lawm, kev los kev phem kev los kev nkos thiab, ces yawm yij lawv thov hais tias thov. Rau qhov lub sij hawm sai sai kiag ntawd mas yawm yij ib tug muam nyuam qhuav yuav kiag txiv ua tshoob dhau los li ob lub hlis xwb. Ces lawv tias thov tus muam nyuam qhuav yuav txiv ces npaj dab tsi los npaj tsis tsheej li thiab, muab sij hawm luv dhau lawm ces caij ntuj nag thiab tso, thov tsheb tuaj mus los kuj nyuaj thiab ces cia ua kom tawm rau lub 11 hlis kom ntuj qhua es nplej siav zom zaws ntawd mas ua. Los niam tais hais tias tsis tau, Pam Xeeb yuav peb tus ntxhais lawm ces peb hais li cas ces hais li ntawd xwb na, tsis muaj kas yuav hais tias thov tov tov peb peb nrab nrab, nej lub neej tom nej yuav ciaj yuav tuag yuav ploj yuav pluag li cas los peb tsis tau hais li na. Peb hais tias peb txaus siab noj ces tuaj ua xwb los pob, es nej tuaj ua rau peb noj, nej tib ub tib no, nej twb muaj muaj nyiaj ne, cas tsam no peb tsis hais tias nej niag ntxhais mas nyuam qhuav yuav txiv npaum tod npaum tid tsis muaj nyiaj li ub no thiab, peb tsis paub paub li na. Twb Pam Xeeb thuam tias peb pluag npaum ub npaum no, muaj muaj nyiaj lawm kav tsij tuaj ntag, tuaj ces tuaj xwb. Ib txhia kwv tij kuj tias seb ntxim puas ncua tau mas ncua tau no los kuj ncua tso, rau qhov lub sij hawm no kev kuj phem thiab lawm, kev mus los los kuj nyuaj, los nag los kuj los thiab, dej taws los kuj tsis muaj thiab los peb niam ntxawm tias tsis hais dab tsi li, noj ces noj xwb ntag, tam sim no tsis hais dab tsi, Pam Xeeb yuav tau peb ntxhais lawm, muaj peev xwm yuav yuav tsum muaj peev xwm noj ntag ho, ntshaw peb ntxhais npaum li no na. Ces ua li cas los lawv hais tsis tau ces lawv tias noj kuj noj. Tab sis tsam no ces niam tais yeej hais kiag, peb niam ntxawm yeej hais kiag tias tab sis hais rau nej na, kuv ces kuv pluag pluag na, lauj kaub tais diav los kuv tsis muaj, dej taws los kuv tsis muaj, ntsev peeb nua los kuv tsis muaj, nej yeej meem npaj kom txaus txaus tuaj na. Dej taws los yeej meem npaj, txhuv noj los yeej meem npaj, lauj kaub tais diav los yeej meem npaj na, kuv pluag pluag kuv ces kuv ntxuav tes noj xwb na. Kuv tsis muaj dab tsi yuav npaj rau nej li na. Es nej xav hais tias xav kom tau noj yooj yim no ces nej yeej meem npaj nej tuaj. Tab sis mas thaum no ces ho hais kom uas yawm yij lawv yuav peb lub kaus uas lawv kom lawv mus xauj peb lub kaus tuaj rub rau qhov lub caij ntuj nag thiab, tab sis mas hnub ntawd mus tham cov kaus ces kev nkos dhau lawm ces lawv tsis kam tuaj. Rau qhov kev nkos dhau lawm ces tuaj los lub tsheb tuaj tsis tau ces lawv tsis kam tuaj ces li cas los tsis tau thiab lauj. Thaum no ces ob lub tsev kaus ntawd los tsis tau thiab ces yawm yij lawv ces lawv tuaj ib lub tsheb maum npua xwb. Lub tsheb maum npua los thauj ib niag npua loj ntshe yuav muaj li ntawm yeej yog 7 cheej mus rau 8 cheej na. Tab sis lub sij hawm luv dhau lawm ces lawv tus npua ntawd mas raws li hais tias thaum ntej mas sib tog, ces sab pob ntseg ntawm sab laug no ces lwj ces sab pob ntseg ntawm sab laug mas tu ib nrab lawm, tshuav ib niag nplooj ntseg los rau lub niag qia ntsej xwb ces saud tu ib nrab lawm. Ces lawv tias niag npua tu pob ntseg no. Niag npua ces yeej loj kawg li ntawd ntag, tsuas loj li no lawm xwb, npua ua tshoob ces tsuas luaj li no xwb. Ces coj tuaj ua ces lawv pom kiag tus npua tu pob ntseg no xwb ntag ces peb txiv ntxawm thiab los rau peb niam ntxawm thiab cov coj noj coj ua txawm sis cov Hmoob no saib tsis taus peb, muab niag npua xiam oob qhab tuaj ua rau peb noj. Es tus npua tu tib daig pob ntseg luaj li ob nti ntawd rau saud tu lawm xwb na. Yuav muab tus npua no coj los ua plaub ua ntug ntag, yuav tsis noj tus npua no, tus npua no npua xiam oob qhab npua tu pob ntseg saib tsis taus lawv ua neej ua tsav, yuav coj niag npua tu pob ntseg no tuaj tua rau lawv noj. Niag npua no mas npua tsis qab npua li ub li no, npua xiam oob qhab, lawv txuj kum ruam npaum cas lawv kuj txuj kum ntshaw nqaij npaum cas. Sim neej no mas phem tiag tiag, Hmoob mas Hmoob phem mas Hmoob txoj xwm mas li no tiag tiag los. Luag coj tus npua ntawd sab nyuag pob ntseg tsis muaj lawm xwb, nws yuav lub lawm pes tsawg khij nqaij, ntshai tsam nqaij tsis txaus noj, tus sab niag pob ntseg xwb mas yuav muab coj los ua plaub ua ntug. Ces lub niag caij ntuj nag thiab ces hnub ntawd ces ntuj kuj tsis los nag, tuaj txog ntua xwb ces dej taws los niam tais yawm txiv yeej tsis muaj li ntag, dab tsi los niam tais yawm txiv yeej tsis muaj li. Ces yawm yij lawv yeej thauj lauj kaub tais diav thauj ub thauj no tuaj, tab sis mas thauj ntuj deb kev dav ces yeej thauj tsis tau ntau pes tsawg. Tau me ntsis me ntsis xwb li ntawm taws no ces mam li tuaj nrhiav rau ntawm uas lawv tus niam hluas hauv peb lub zos no. Ho lauj kaub tais diav tej lub los kuj tuaj qi hauv no ib txhia los lawv kuj thauj tuaj thiab, mov noj los kuj thauj tuaj thiab, ntsev peeb nua txhua tsav txhua yam los thauj tuaj, niam tais ces yeej ua tsis tau ib qho dab tsi hlo li. Lawv tuaj poob tsev kiag xwb ces niam tais lawv yeej hais tias peb li peb txom txom nyem na, peb yeej tsis muaj mov npaj tos nej na. Ces seb nej xav hais tias nej muaj kwv muaj tij muaj txheeb muaj ze los yeej mam mus noj mov na, nej mus noj mov tso los txog ces peb tham tshoob tham kos xwb. Es tej niam hlob niam ntxawm tej txiv hlob txiv ntxawm peb Hmoob txoj niag cai thaum ntawd los xyov ua cas yuav mus ua liam ua luaj twb tsis ntev xyoo 2016 nce rau xyoo 2017 no xwb lauj. Tej kwv tej tij lawv yeej hais tsis tau peb txiv ntxawm nkawd kom nkaus ib pluas mov noj li thiab hais tias peb npaj ib pluas mov rau lawv pob, nkawd tias tsis npaj li ho. Ob tug no txhua kuv hais lus saib tsis taus peb tias peb pluas pluas no ces yeej tsis npaj li ntag, lawv xav noj ces lawv npaj lawv tuaj xwb. Ces lawv tuaj poob tsev xwb ces niam ntxawm nkawd yeej tsis muaj dab tsi li ces yws daws dos rau ub rau no, yws rau tod yws rau pem xwb, txiv ntxawm los qaim tes qhov mas tsab ntse tshaj plaws mas lawv hais tsawg lo los teb saum qhov ntswg tuaj xwb ces luag yeej tsis kam txais li ntag, ho niam ntxawm los tsis kam txais li thiab ntag. Dab tsi yeej tsis nrhiav rau lawv noj li ces lawv tshaib tshaib plab ces lawv tus niam tais los lawv lub niam tais kuj txom txom nyem thiab ces noj mov ua dog ua dig tom tus niam tais thiab xwb. Ces cov txiv mej koob tuam mej koob lwm mej koob los mus rau cov niam txiv coj noj coj ua no tais ntsuab los mus rau lawv ces tshaib tshaib plab tuaj txog ces niam tais, peb niam ntxawm lawv tsis nrhiav chaw rau pw li na. Tsis nrhiav chaw rau pw li ces lawv tus niam tais los lub tsev nqaim me me ais thiab xwb ces o, lawv cia li lam pheeb ntawm tej li lauj, nyias tsau nyias zog nyias ib nyias ntawm tej xwb. Thaum tuaj txog ntua xwb tsaus ntuj kiag ces lawv niam txiv tom ub twb hais tias li cas, peb los kuj neeg tsawg thiab nyob tsam ib ntsis hmo no peb ho npaj tsis yeej thiab. Ces nyob tsam ntuj los nag thiab ces tau tseem ntxov zog no ces muab niag npua tua tso li cas lawv yeej tua ces muab niag npua tua tso kom lawv cov hluas lawv tseev npua tso muaj dab tsi los peb mam tham. Ces peb niam ntxawm peb tog ntag lauj, peb tog niam tog txiv uas nyob hauv tsev tos na. Rau qhov tus npua ntawd npua tu pob ntseg ces lawv txawm hais tias, txhob maj maj, txhob maj maj, li cas los yeej kawg tau noj xwb xwb, txhob maj maj tua, npua tham muaj poob poob lus lawm mam tua noj twb tsis lig lawm mas tag kis muaj ib hnub mam noj. Es yuav mus maj tua dab tsi? Tham tshoob kos tiav tiav lawm nyob tsam peb niag ntxhais ho lam hloov siab ne, thaum peb niag ntxhais hloov siab ho tsis kam yuav nej tus tub tua lawm. Thaum no npua tua lawm ces peb tau noj lawm, tham kom tiav tiav yog niag ntxhais kam yuav nej tus tub lawm tiag tiag npua mam tua yeej tsis lig na, koj tsis pub tua. Thov lawv npaum cas thov tua npua los lawv tsis kam, thov npaum cas los lawv tsis kam li. Ces hmo no los mus hais na, los mus hais ces niam tais yeej ncauj pawv puab ib sab ntag, yws daws dom ntag, tsuas pom ib nkawg ib nkawg hais tias cov Hmoob no txuj kuv yuav saib taus kuv hais tias kuv pluag npaum ub npaum no, ua cas hnub no coj niag npua tu pob ntseg tuaj rau kuv noj xwb lawv twb muaj muaj nyiaj ne, ua cas coj niag npua xiam qab tu pob ntseg tuaj rau kuv noj xwb. Ces sib thov sib thov sib thov ces niam poj cuag uas peb yawm yij niam no tau hais lo lus ntawd rau peb niam ntxawm no lawm ces tau kho 500 txhiab. Thaum ntej mas lawv hais 1 lab kis na, tab sis sib thov sib thov sib thov ces kho niam poj cuag tub kho niam poj cuag ntxhais hais tias tau hais lo lus siab ces kho 500 txhiab. 500 txhiab tso kiag saum rooj tag nrho. Tshuav tus npua tu pob ntseg thiab hnub qab nram ntsis li no li no. Sib thov sib thov thov lo lus xwb tsis tau li ntag, pam xeeb neeg muaj nyiaj npaum li no lawm, lawv twb hais saib tsis taus, neeg muaj nyiaj lawm thov lo lus xwb tsis tas thov thov tso nyiaj xwb. Ces tus npua ntawd sab pob ntseg tu kiag li ob nti xwb poob kiag 200 txhiab, 200 txhiab thaum ntawd mas xav tau txog li ntawm uas ntshe li ntawm rau xya lus nqaij os, 200 txhiab kis na. Sab pob ntseg ntawd tu xwb mas yuav tsum poob li xya lus nqaij yim lus nqaij coj los mus them sab pob ntseg ntawd. Zuag zog qhov ntawd. Ces thaum no ces tej lus khib lus nkhaus ntawd ces kuj muab tham tham tag na, lawv nplua nplua ntau ntau, ntshe cov nyiaj uas nplua ntawd xwb ntshe poob txog li ntawm uas yog 2 lab tawm kib, hnov hais li ntawd 2 lab tawm kib mas yog cov nyiaj uas nplua li ub nplua li no hais tias saib tsis taus lawv mas nim tuaj tham lawv ntxhais sib nwj sib niag tej qab vaj sib taug rau lawv pom mas npaum ub npaum no ces ib qho nplua ib qho ib qho nplua ib qho li na. Ces poob li 2 lab tawm ntawd thaum no ces twb tav tau ntshe 3 moos lawm na, cov neeg ces yeej tsis muaj chaw pw li ces cia li lam pheeb ntawm tej xwb. Hais rau niam tais lawv kom lawv nrhiav chaw pw no los niam tais lawv tias lawv muaj muaj nyiaj li lawv pw qhov twg kav liam lawv ntag, tsis quav quav ntsej kuv li kuv txom txom nyem tsis muaj pam tsis muaj lev, lawv xav pw ces lawv tsis npaj tuaj hais no xwb. Ces cov niam cov txiv nruab zej nruab zog los sawv daws txom txom nyem peb nyob pem toj siab ces sawv daws yeej ua tus niag cwj pwm muaj ntsis khib nyiab tsis tsawg thiab na. Yog tsis yog koj ntxhais tsis yog koj vauv tsis yog koj txheeb koj ze ces tsis tshua xav pub pw thiab los ua cas lauj. Thaum no twb yog ntshe li 2 moos lawm ces tham tag lawm lauj. Ces tuam tsam nag lauj, nag ces nrov voog xwb ntag, yeej tsis tu li lawm lauj. Ces niam tais lawv mas lawv muaj ib daim ntaub ntaus nplej, thov niam tais lawv daim ntaub ntaus nplej coj los mus kab rauv taws yuav rhaub dej hlab npua no los niam tais lawv tias lawv tsis muaj, ua tus tsis muaj li ntag. Lawv tias es ob hnub nej twb muaj ib daim ntaub ntaus nplej ne, daim ntawd yog lawv daim qiv xwb peb yeej tsis muaj hlo li. Mas tus ntxhais yeej hais tias lawv muaj ib daim ntaub ntaus nplej tab sis leej niam yeej hais tias tsis muaj li ntag. Nej yeej meem npaj nej tuaj xwb, yeej hais rau nej tag lawm tias peb yeej tsis muaj dab tsi li, nej twb pam xeeb muaj muaj nyiaj nej peb tseem tuaj thov peb ua ces peb pluag pluag na, peb tsis muaj dab tsi li na. Ces hais li cas los tsis tau ces thov qhov twg los thov tsis tau, thaum no ib tag hmo lawm ces lawv txawm mus rauv taws rau ntawm uas peb niam ntxawm lawv tog tsev, lawv muaj ib lub niag tsev taws nyob rau ntawd thiab ces lawv txawm mus rauv taws rau ntawm peb niam ntxawm lawv tog tsev. Ces peb niam ntxawm tog tsev ntawd mas muaj ib co niag tauj dub thiab niam ntxawm lub niag tsev taws nyob rau ntawd ces lawv txawm mus thau niam ntxawm cov taws coj los mus rauv rau qhov yuav mus nqa tom lawv niam tais los niam tais deb deb ib qho niag thiab ces ntub ntub nag ces txawm muab niam tais cov taws ntawd thau los rauv. Thiab lawv txawm tuav ib cheeb tsam ntawd ces rau niam ntxawm ob peb tsob niag tauj dub ntawd tuag tag nrho, ntxawm kuj tsis tau txhob txwm tab sis mas niag nplua nplua ces teem mus teem los ces hauv paus tauj dub kuj sis pheej me ntsis, cov niag nplooj tauj dub lawv muab sib zias mus sib zias los ces lo av me ntsis lawm os. Thaum tua tus npua ces yog hais tias tiag tiag mas tseg ib ceg rov qab rau nraug vauv coj mus tiam mej koob, tab sis niam tais yeej hais kiag tias tsis tseg li na, noj kom tag nrho xwb ntawd na, peb pluag pluag cia li cas los peb hu dab na, yeej meem noj kom tag nrho, nyob rau tod nej mam li mus yuav dua nej tshiab na. Ces lawv sawv daws los poj niam hais li no xwb ces txawm tias ywj li poj niam hais thiab ua li ntawd los tau. Sim neej no tshoob kos mas peb Hmoob mas tuaj ua tshoob kos mas cov poj niam mas yws daws dom mas peb niam ntxawm thiab los mus rau niam ntxawm cov txiv hlob txiv ntxawm cov ze ze niam ntxawm lawv mas lawv cem zom zaws lawm. Pam xeeb muaj nyiaj npaum no cas ua dog ua dig xwb, muaj nyiaj npaum no npaum tod npaum tid, xav tias hnub no yuav tsis tuaj yuav peb tej ntxhais no cas hnub no txawj yuav peb tej ntxhais thiab peb pluag li ub li no. No mas cov niam ntxawm thiab peb txiv ntxawm lawv mas feem dwb dag mas tib co chim chim lawv tuaj ua tshoob xwb tab sis mas cov nyob chim tshaj plaws li mas ntsej muag o wb wb mas npaum nkaus leej twg ua tub qaug lawv xwb ntag lauj. Mas cov niam txiv tom ub tuaj nrog tham mas yuav tsum tau nplij li nplij nplij li nplij nplij li nplij xwb mas thiaj li zoo siab hais nchav zog thiab ntag ces tub qaug kiag thiab yus twb txhaum ntag tab sis rov qhuas tias yus yog tshaj plaws. Ces thaum no tus npua tuag kiag lawm ces niam ntxawm yeej hais tias kom txhoob tag nrho hauv xwb no tsis tseg ib qho hlo li na. Ces lawv kuj tias tsis tseg kuj tsis tseg ces txawm txhoob tag nrho hauv tseg me ntsis me ntsis los mus rau cov uas tuaj mej koob lwm mej koob me ntsis me ntsis xwb. Ces thaum no uas hnub hmo no ces cov niam txiv uas peb yawm yij na, cov niam cov txiv uas tuaj nres tshoob nres kos ntawd tshaib tshaib plab. Yeej tsis tshua tau hmo noj noj dog dig xwb ces tsaug zog los kuj tsaug zog npaum ntawd, tshaib plab los tshaib plab npaum ntawd. Ces cov tub hluas lawv kuj tuaj ob peb nyuag leej thiab ces lawv tshaib tshaib plab heev ces txawm hais tias, ab, tshaib plab heev lawm ces ib tag hmo xwb ces muab cov siab cov ntsws coj los ua noj rau cov hluas lawv tuaj ua hauj lwm ntawd. Es muab cov siab cov ntsws coj los hau noj me ntsis me ntsis kom sawv daws ho muaj zog thiab rau qhov tag kis no ntev mam tau noj tshais ces sawv daws noj no ces lawv txawm muab cov niag siab cov niag ntsws coj los vom, ces txawm muab coj los txhoov rau lawv cov ua hauj lwm ntawd noj lawm os. Ces li ntawm peb cov Hmoob ces lawv yeej tsis pub ib tug mus rau tes paj los ua tus npua ntawd li na. Yeej ncaj qha tias tsis yog hais tias peb tus niam ntxawm ntawd phem xwb, peb cov noob kiag los yeej phem tshaj plaws. Yeej tsis muaj ib tug nus, tsis muaj ib tug tub tug kiv qhov twg mus pab lawv ua lawv tus npua ntawd li na. Txhua txhua tus ces nkaum tes tas li ces lawv ua lawv xwb lauj. Ces tsam no ces tuam mej koob lwm mej koob tau los pab nraug vauv tseev npua los tsis pab tiag tiag, qhov cub los tsis ciaj, niag npua los loj li loj thiab, hlawv los hlawv tsis kub li thiab, dob los dob tsis huv li. Ces loj xov tuam mej koob lwm mej koob thiab niam txiv los mus pab lawv tseev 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 tau tus npua ntawd pib hau kiag npua xwb ces peb niag niam ntxawm twb pib nqa tais los mus npo lawm ntag lauj. Hau kiag rau hauv xwb ces pib npo nqaij lauj, ib tais rau pem ib tais rau tod ntag. Cov niam hlob niam ntxawm tuaj los yeej nqa tais zom zaws ces ywj hais rau lawv ces cov tais foom tais yaa dawb ntawd ces ywj hais leeg tais leeg tais leeg tais li. Pib ua cov laj xwb ces ua laj tso rau ntawd xwb ces niam ntxawm qhib kiag hmab qhib kiag hnab ces ntim laj ntag, leeg thooj mov leeg thooj zaub leeg thooj nqaij lawm li ntag lauj. Ho cov pes xij ces niam tais qhib no nplij nplij nplawj nplawj rau qhov thaum no mas tsuas teev rau uas nraug vauv tuaj ob lees pes xij ho 10 lees npias xwb. Ces tsam no hau pes xij niam tais muab qhib loj xov cov me nyuam yaus tag nrho lawm ces niam tais yeej ywj dov dom ntag lauj. Es vauv lawm ne, lawv twb muaj muaj nyiaj ne, ua cas yuav pes xij tuaj rau niam tais hau yuav ntshai pluag tag npaum li no, yuav ob nyuag lees no xwb niam tais hau los ua cas? Niam tais no neeg hu dab lauj, niam tais neeg hu dab lauj, muaj kwv muaj tij muaj viv muaj ncaus thiab niam tais tsis tias niam tais twj cuab ho. Niam tais muaj muaj neeg thiab niam tais hu dab, yuav pes xij los ntxiv mas. Muab kiag nyiaj mus yuav kiag ob lees pes xij los txog ntua, niam tais muab qhib tsuj tsuj qhib tsuj tsuj ua lwj ua liam faib rau cov poj niam txhua leej txhua tus ntawd tag nrho leej taub leej taub. Ib txhia txiv tsev tias, cia ua ib ntsis txog rooj noj tso mam li noj los mas. Ab, tsis txog rooj noj li cas, peb cov poj niam ces noj li no xwb las, ib ntsis txog rooj noj ces nej cov txiv neej muab noj tag lawm peb tau noj los ua cas? Pam xeeb muaj muaj nyiaj na, peb kav tsij noj peb ntag las a. Ces los npo nqaij npaum li ntawd thiab ces niam txiv tog tom peb yawm yij lawv tog yeej tsis paub hais li cas, lawv npo nqaij ces kawg ywj cia niam tais npo xwb las rau qhov niam tais ua tus npo lawm ne. Lawv tias txhob npo li ko tsam ib nqaij tsis tau noj los niam tais tias ua kom vauv pluag mus li ntag, vauv pam xeeb muaj muaj nyiaj thuam thuam ces kuv pluag, kom vauv txaj muag mus li ntag, seb vauv nrhiav zaub qhov twg rau niam tais noj ntag. Txog thaum kawg tsis muaj zaub rau saum rooj los cas tsis niam tais txaj muag, vauv txaj muag xwb las a, seb vauv yuav muaj ntsej muag mus tso qhov twg, vauv pam xeeb hais tias vauv muaj muaj nyiaj na, niam tais muaj muaj nyiaj, niam pog, niam pog cuag, niam pog txiv yawg muaj muaj nyiaj na. Es tej nyuag npua no xwb peb noj twb tsis pluag thiab, tsuas muab niag npua tu pob ntseg xwb ne. No thiab. Ces ywj hais ntag, ywj hais lo lus tias noj kom pluag mus li ntag, noj kom vauv pluag mus li. Vauv pam xeeb muaj nyiaj npaum li ntawd saib tau niam tais lawm. Tej lus nkhib lus nkaus twb thov tag twb tso nyiaj tas lawm na, tab sis niam tais tsuas ua ntswg nraug vauv qees li thiab na. Hmoob mas phem tsis phem li os. Loj xov mus rau tej poj niam sawv daws ces tuaj kiag niam tais tog ces ua kom koj vauv pluag kiag ntag, koj vauv pam xeeb cem cem tias peb Hmoob no pluag na. Seb nws muaj nyiaj npaum li cas, pam xeeb muaj nyiaj npaum li cas tsis tua ob tug npua peb tug npua tseem tua ib tug nyuag thiab xwb. Yog kuv muaj nyiaj npaum li ntawd na kuv mas tua ntau tus npua, pes xij no mas lwm lug txij taub hau kom sawv daws ho qaug pawg lug as. Cas pes xij ob nyuag lees xwb ib tsij mus yuav ib lees xwb, hau lees xam las xwb na. Hais lus ntsw cov lawv txhua tus ces ntsw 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 lawv. Tos tom ub ces yeej teb tsis tau ib lo hlo li ces tsam no ces lub ntuj kaj ntag lawm. Ces lawv paub hais tias uas cov tub hluas lawv tuaj ua hauj lwm ntawd lawv muab cov siab ntsws noj tag lawm ntag ces tsam no ces peb tog neeg ntag. Txhob txwm lawv mus rau kiag cawv uas noog mej koob tog tom ub na, ua txuj noog kiag tias ab, tam sim no cov siab ntsws ne nyob qhov twg lawm, peb xav tau cov siab ntsws coj los ua ib qho peb laj ntxuag, rau qhov lawv txhob txwm noog es yuav muab lawv nplua cawv no los mas, nplua nyiaj no los mas. Ces tshawb kiag tau cov siab ntsws los txog ces cov siab ntsws ces lawv muab txiav ib qho ib nrab ib qho ib nrab hau lawm os, ces tshuav me ntsis me ntsis ces tshuav cov no lawm xwb lauj. No ces niam txiv hauv tsev no hais kiag tias, o, peb niag npua no niag npua xiam qhab tiag yom, ua cas cov siab cov ntsws ho muaj tsis txhua ho muaj ib yam ib toom no xwb, niag npua no ntshe niag npua puas hlwb as. O, hais lus ntsw li no rau lawv lawm lauj. Ces lawv mam li hais tias thov nej thiab txhob xav li cas, rau qhov tag kis no cov hluas lawv ua hauj lwm ces lawv muaj ntsis tshaib plab thiab ces lawv txawm tau muab ib qho coj los ua noj lawm na, muab ib qho coj los ua noj lawm. Es tshuav li no no los kuj txhob xav li cas thiab no ces lawv txhaum kiag lawv lawm thiab ntag. Ua cas yuav mus saib tsis taus lawv kiag li, muab tej npua no noj siab noj ntsws tag li. Lawv tsis muaj siab tsis muaj ntsws los, lawv muaj siab muaj ntsws thiab. No ces txhaum kiag ntawm lo, txhaum kiag qhov hais tias muab npua siab ntsws ib qho txhoov ib qho coj los ua noj lawm xwb na. Thov npaum cas los tsam no cov txiv neej yawg nres tshoob nres kos ntawm peb tog ntawm no sawv zom zaws lawm ntag lauj. Nyias cuab nyias zaj chim nyias cuab nyias qhov npau lawm ntag mas koj nyuam qhuav koj huam koj cai, kuv huam kuv cai, cov Hmoob no txuj kum huv dab npaum li cas, tuaj ua tshoob ua kos tsis tau noj nqaij dua los cas twb tias muaj muaj nyiaj no cas tuaj tua npua tsis tau tuag noj nqaij tsis tau siav xwb, siab ntsws twb muab noj tag lawm, Hmoob huv dab. Saib tsis taus peb npaum tod npaum tid, txhob txwm tuaj ua rau peb xwb. Ho yog sim neej no ces sib ceg dua lauj, ces sib thov sib thov sib thov sib thov poob kiag ib qho nyiaj kho lawv thiab, thiaj tag. Ces tsam no ces hais lus sib ntsws lawm xwb, hais lus sib ntsws lawm xwb ces, o, twb tav su ntshe li ntawm 11 moos ntawd los los nag, ua dab tsi los ua nyuaj, ua dab tsi los ua tsis tau li. Ces ua tau ces twb 11 moos tav su ces sawv daws tshaib tshaib plab, niam txiv tom ub tuaj ces tshaib plab li tshaib plab, lawv yog neeg qhua tuaj kev deb ces lawv tsis muaj mov noj qhov twg ces tshaib tshaib plab ces lawv muaj ntsis npau taws thiab. Los mus rau thaum no ces rau mov kiag lawm na, rau mov kiag ces tsam no niam tais yeej muab tej niag nqaij ntawd npo rau ub rau no, npo cov ntshis ces yeej pib noj puag thaum nqaij pib siav los mus li lawm na. Ces tsam no ces npo nqaij rau saum rooj ces tsis tshua muaj tej txhais zoo nqaij rau saum rooj, ho cov laj los niam tais lawv yeej muab ntim hnab ya tus tuaj ntim hnab rau tus nqa lawv ntim los tsis tias ntim noj ntawd xwb, ib leeg tsuab ib tes ib leeg tsuab ib tes ces tsam no laj los kuj tag lawm thiab. Ces tsam no cov zaub mov rau rau saum rooj ces tsis tshua zoo nkauj pes tsawg lawm lauj. Lawv los saib kiag lub rooj mov hu kiag qhua los noj mov ua cas rooj zoo li ntawd xwb, niam tais npuaj teg ntxias ntag. Vauv, cov niam txiv tom ub cov Hmoob Vaj na muaj muaj nyiaj na, cem tias peb pluag pluag na, es nej rooj mov rau rau peb cov neej cov tsav noj li no xwb los? Es nej muaj li no xwb los nej tias muaj muaj nyiaj no ne? Ntag lauj. Ces ub, cov niam txiv tom ub tuaj thov kiag tias ub thov txim lauj niam pog cuag, zaub mov ces yeej li tag kis no koj pom na yeej ua tau ntawd tab sis mas cov kev neej kev tsav los coob coob thiab ib leeg npo ib qho ces kuj cia li ho sib zog lawm no los txhob xav li cas. Niam tais tias tsis paub hais dab tsi li na, nej pam xeeb muaj nyiaj npaum li ntawd na, es nej xav tias nej tuaj ua rau peb noj no peb huv dab na es nej ua rau peb noj xwb los? Nej pam xeeb tau peb tug neeg na ib tug ntxhais na, es nej ua rau peb noj zoo nkaus li ua no, ua qhua su xwb los? Ces niam tais thiab yawm txiv lawv ces rov qab vuas vais tuaj dua lauj. Tsam no ces pluas noj pluas haus ua no xwb tej qhua tsis tau nqaij noj. Lawv cov neeg tseem ceeb li ub li no tod, yog sim neej lawv thov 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 ntag na. Ces rov qab zaum kiag saum lub rooj ces niam tais rov qab los muab kiag nkaw lus dua thiab nag hmo tham ib co hnub no tsis tau tag. Niam tais rov qab los mus ntxiv kiag tias cov Hmoob no muab niam tais cov taws rauv npaum ub npaum no lawm, tsuj niam tais ob peb tsob tau dub tod tuag tag lawm. Ua cas mus saib tsis tau niam tais kiag li, tej no teeb meem tuaj lawm thiab lauj. Ib txhia zoo txiv neej kuj tias ab niam ntxawm ob peb tsob tau dub ko xwb kav liam tsis tau na, cov neeg muaj pam xeeb Hmoob muaj na, es tuaj muab kuv tej tau dub ruav los tsuj liam tag li no saib tsis tau kuv xwb. Phem tsis phem lauj, sim neej no lauj ces lawv sib thov sib thov sib thov sib thov hnub ntawd ces ib hnub los rau 3 moos. Txog lub sij hawm thaum tshoob kos kuj yuav tiav lawm thiab, txog lub sij hawm lawv taij kiag kaus ces niam tais rov qab los nkaw kiag lus na, ua no na, nag hmo mas tsis nco qab lawm tab sis hnub no kuv nyuam qhuav nco txog, ua ntej yuav mus li cas los kuj tau. Tab sis Tus Hmoob uas nej tus kwv tij uas hais tias kuv yog Hmoob Ntsuab noj neeg no na, es kuv cov me nyuam kuv muab noj tag lawm thiaj tsis vam kuv thiaj muaj peb tug xwb no na, kom tuaj nyob no nrog kuv tham tso, seb nws pom kuv noj tsawg tus me nyuam, ib tug kuv hau thaum twg ib tug hau kuv thaum twg. Yog hais tias hais tau no ces neb coj kuv tus ntxhais mus tau na. Yog tias nws hais tsis tau ces 12 peb caug rau pov saum rooj nro tso, nej yuav coj kuv tus ntxhais mam coj, yog tsis li ntawd mas nej tseem txav taws na. Cov lus khib lus nkhaus nag hmo twb tham tag lawm ne, hnub no rov qab tshooj ntxiv thiab niam tais tias tsis nco qab lawm xwb. Qhov no qhov chim siab tshaj plaws, nej tej tog qaum pem yeej cav ntsho nroo, yeej paub qhov no zoo. Tam sim no tus Hmoob tod yog nej cov neeg lauj. Ces tus Hmoob tod mas yeej yog yawm yij lawv cov neeg tiag thiab, tiam sis kuj tsis sib txheeb pes tsawg, tsuas los nyob rau ntawd ces sib roj sib law, muaj noj muaj haus sib yaum puav lawm xwb. Tsis tau li ntag, niam txiv thov hais tias thov li cas los lawv tau hais los puas yog li no li no li no xwb no los niam tais tsis tseev yawm txiv tsis tseev li ntag. Ces cov coj tshoob coj kos los ua li ob niag ntawd hais thiab los laiv. Niam txiv hauv tsev hais li cas lawm ces cov coj tshoob coj kos yuav tau ua li niam txiv hais thiab tias nkawd hais li no ces npaum no tod, ib qho los sab laj rau poj niam, ob qho los sab laj rau poj niam. Ces ua mus ua los ces tsam no ces yawm txiv thiab ua niam tais thiab cov coj noj coj ua cia li hais tias ua no, nej hais kom tau tus cuam no tuaj txog tus cuam no seb tus cuam no yuav teb lus pom li cas li cas li cas, pom thaum twg peb tus niam poj cuag no noj neeg hais los kom muaj tseeb muaj tsuv. Hais tsis tau thov npaum cas los tsam no lawv sawv rooj tag li lawm na, lawv tsis zaum rooj li lawm na. Niam tais thiab yawm txiv lawv cas qaim tes qho yws daws dom rau ub rau no, ho niam tais cov neeg los kuj yws daws dom rau ub rau no lawm xwb ntag. Leej twg los mus hais niam tais tias txhob ua li ko no los niam tais tias yog kuv xwb, nej tsis txhob hais kuv ntxhais yug mob kuv plab, nej yuav mus hais tag npaum li ko txog nej thiab nej mam hais nej los pob. Hais tsis tau niam tais thiab yawm txiv nkawd li thiab ces hu xov tooj mus rau yawg. Yawg kuj hu xov tooj tuaj nrog lawv tham tag los lawv tias koj tuaj txog ces mam li paub tham, tsis tuaj txog ces tham tsis tau li na. Ces tsam no ces ua mus ua los ces peb yawm yij txiv yawg thiaj tuaj tos kiag uas tus txiv tsev uas tau hais lo lus hais tias niam poj cuag noj neeg Hmoob Ntsuab noj neeg no. Tos kiag nkawd tuaj txog thaum no twb tav tau ntshe li 4 moos tsaus ntuj ntawd lawm los los nag. Tuaj txog ces tuaj thov hais tias qhov tau hais li ntawd mas yeej tau hais tiag. Tab sis cov kwv kev tij qhov no lawv muaj lawv ib co Hmoob qab teb qaum teb nyias yog ib vaj tab sis ib co yog vaj ntxhoo ib co vaj tshuam mab. Es kom tsis txhob muab qhov ntawd coj los mus sib xav li cas kev neej kev tsav, tod txhaum tod ces hais tod tom no, txhaum tom no ces hais tom no xwb no los lawv tias tsis tau. Seb nej puas yog ib co vaj xwb, tsis tau hais vaj ntxhoo vaj tshuam mab dab tsi, vaj lig vaj dab tsi, tsuas yog vaj xwb ces yog kwv tij tag lawm. Ces kom tso ib choj rau saum rooj, yog tso tau ib choj ces txhob hais dab tsi ntau li. Thaum no ib choj mas ntau txog li ntawm 3 lab rau 4 lab kis thiab. Thov es muab li 500 txhiab coj los kho niam poj cuag. Tau hais lo lus siab lawm los thov ua neej ua tsav dua niam poj cuag nplawm tes ntxhias. Kuv tsis ntshaw nyiaj, kuv tsuas ntshaw tus neeg los mus seb tus no puas yog txiv neej yawg na, hle puas tau ris na, muaj qau thiab na. Ua cas lam hais lo lus no rau kuv saib tsis taus kuv kiag li, pom kuv noj tsawg tus me nyuam lawm. Yog tso tsis tau ib choj saum rooj ces tsis tas hais li ntag na. Rov qab mus tsev mus dawb mus do xwb, nqaij noj tag nyiaj nqi tshoob nqi kos them tag lawv tsis quav ntsej. Nyob rau ntawm lub rooj ntawd ces lawv rov qab sib do tej teeb meem rov qab lim tej qub no tuaj na, ho niam poj cuag thiab yawg cuas thiab los mus rau lawv ces ncauj puam suab khawv rau ub rau no xwb ces txiv yawg uas yog peb yawm yij ntawd txiv na yeej hnov lawv tej lus ces mob mob ces yeej ua tsis tshua taus lawm thiab ntag. Ho ob tug niam txiv tuaj mus nres tshoob nres kos ntawd los tshaib tshaib plab thiab sab sab, lawv tab hais tej niag lus no xwb ces yeej npau npau taws ib hnub ib hmo dab ntub los tsis tau, tshaib los tshaib plab tag npaum li ntawd, ntub nag tag tsis muaj chaw hloov khaub ncaws, ntub ntsab ntub ntsuav qia neeg ntsuab ntsuav xwb, yeej tsis muaj chaw tso siav tso pa qhov twg li, npau npau taws lawm na. Pheej hais mus hais los hais mus hais los tsam no ib choj tsis kam tso, tso 500 txhiab thov xwb los tsis leej li thiab ntag. Tsam no niam tais ntxuaj teg kha tias neeg muaj ub no, hnub no paub tias tuaj ntshaw peb cov neeg paum txom nyem mus tsoob thiab los muaj nyiaj cas tsis yuav nkauj hauv muam hauv tsev rau tsoob xwb. Pas xeeb muaj npaum li ko na peb cov neeg noj neeg na, peb yuav noj lauj, ib ntsis nej coj me nyuam tuaj saib peb, thaum muaj ploj muaj tuag cia li hais tias peb muab noj tag lawm thiab no, peb tsis lav lauj. Pas xeeb hais tias peb noj neeg no na, nej kuj muab nej nkauj nej muam rau yuav xwb los pob, cas hnub no paub tias muaj qau es tuaj tsoob peb tej ntxhais tej paum thiab, tuaj yuav peb tej ntxhais thiab. Hais tej no lus mob zus mob zus lawm ntag ces nws yim hais ces ib txhia txiv neej tseem ntxiv lus rau ib txhia cov niag paub tab ces kuj cheem tias tsum txhob hais li ko, ho ib txhia niag tsis paub tab ces yog los mas no ntxiv niam pog lus thiab ces peb niag niam ntxawm no haj yam muaj siab los mus rau ib txhia poj niam ntxiv lus vij vij vawj vawj vij vij vawj vawj rau thiab ces tsam no Xeeb Txob lawv tus niam txiv uas tuaj tom ub tuaj nres tshoob nres kos na, lawv tus niam txiv no mas lawv yeej tso tus khov kho nyob rau ntawm lawv tsev Hmoob uas yeej khov lawm thiab ntag tuaj nres tshoob nres kos. Ces yeej lav ib hnub ib hmos yeej lav txhij lav txhua tsuas pom lav li lav lav li lav lav li lav xwb los txog rau tsam no tsaus ntuj zuag lawm ntag lauj. Yeej tsis cob kaus rau los mus tsev li ntag ces yawg npau taws lawm ces yawg cia li tib npuab saum rooj ces niag dej txawm tag nrho. Nej tsev Hmoob ntawm no na, ua cas nej txuj kev mus phem tag npaum li ko? Lus khib lus nkhaus hais tas puag nag hmo thaum ib tag hmo lawm, twb tua npua noj nqaij hauv cov tsam no tso, tseem mus lob tej ub tej no tuaj thiab. Es tsis zoo siab tam sim no twb mus hu lawv tuaj txog lawv twb tuaj thov cuaj thov kaum thov, tej nraug vauv twb pe nej txhij pe txhua lawm, twb yeej kho nej 500 txhiab ntxuav lub ntsej lub muag hais tau yuam kev lawm los thov nej, ua cas yuav mus phem tag npaum li ne? Yog phem npaum li na, tsis yuav nej tus ntxhais lawm thiab them nqi taub hau los xwb. No ces yawg cia li muab cov niag cawv ntawd lwg zog ces kaus los yawg tsis yuav li lawm thiab ntag no ces tsam no ces lawv cov yawm yij ntawd tuaj kiag ib tog lawm na. Lawv txhua leej txhua tus yeej npau npau lawm na ces lawv tias ua li no xwb ces lawv ua vig ua vooj ces sau nra rau saum tsheb thaim lawm ntag, lawv yuav muab kaus los tsis muab los ces lawv niag txiv ntxawm cia li mus hais kiag rau peb niag ntxhais, peb niag muam cia li tias nyab na, seb koj puas mus na, yog tias koj mus no ces nce saum tsheb peb mus na, koj tsis mus ces peb mus lawm na. Tam sim no koj niam thiab koj txiv ua heev dhau lawm ces peb tsis yuav neej yuav tsav li lawm na. Mus xwb, tuaj no tsis tuaj ua tshoob ua kos, tsis tim nruab tim tsev, tuaj nrhiav plaub nrhiav ntug tuaj ua yeeb ncuab xwb. Seb koj puas mus, mus ces mus nce tsheb lawm. Khaub ncaws tsis hnav hnav li no ces niam tais Ntsuab thiab niag nyab nkawd cia li tu khaub ncaws ua vig ua voog. Peb niag muam ntawd los kuj ua rau niam tais thiab yawm txiv rhuav plhu kawg thiab kuj ua tau nraug vauv zoo siab kawg thiab. Cia li sau nra dim dim daws daws rau saud lawm ces niam tais heev hlo ntag lauj. Niam tais tias nej cov Hmoob ntawm nej yog, lub no kuv tau kuv tub kuv ntxhais tso hais no xwb nej tseem tuaj qhov nej thiab, nej tseem sau nra khiav as, nej heev tiag as, nej xav xav tias kuv pub kuv tus ntxhais rau nej mus. Niam tais yawm txiv mas haj yam ua heev ntag lawm, tsam no na yawm txiv haj yam ua heev tias nej saib tsis taus kuv, ob niam txiv no pluag li ub li no mas nej saib tau wb mas txhob txwm tuaj ua li ub li no xwb. Es luag thov cuaj thov kaum thov thov tag npaum li no tsis tau lawm na. Ces tsam no niam tais Ntsuab twb muab peb niag muam ntawd coj khiav mus rau puag nram ncauj ke uas lawv tsheb thaim yuav mus los, ces ob tug nws twb khiav rau puag nrad. Ces niag yawm yij los twb khiav rau nrad thiab, niag Phij Laj tseem nyob tos ntawd npaj nrog lawv nqa khoom xwb. Niag yawm yij thiab niam tais Ntsuab thiab peb niag muam ces twb khiav rau puag nram ncauj ke yuav npaj nce tsheb puag nrad lawm xwb. Ces pem no lawv tseem kaw vau kaw vais ces tseem ua vig ua voog ces lawv sib ceg pem no liab muag tswv tsuas, tsam no txiv neej yawg thiab txiv neej yawg los mus sib ceg taw tes nkawb nkis lawm ntag lauj. Ho niam tais los tsis kam ua heev hlo ntag, lawv los mus cem kiag niam tais tias cuaj thov kaum thov li cas los tsis tau. Peb tuaj ua tshoob ua kos no na, qhov no qhov no qhov no qhov no, nej cov Hmoob no na noj siab noj ntsws tsis nrhiav mov rau peb noj, tshaib tshaib plab peb noj siab noj ntsws xwb, tub qaug nej, tsuj nej ob tsob tau dub xwb los tub qaug nej tau kho nej tib si thiab, nej ob peb yav taws muab rauv no xwb los tub qaug nej, nej daim ntaub no thov siab phem no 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 ces sib lob tuaj li lawm ne. Sib lob ua vig ua voog ces tsam no ces lawv yuav los mus no ces niag niam tais txawm los mus thaiv kiag los hauv ntej ntag na. Nej cov no tsis mus na, hu tas luaj tuaj tso, yog Hmoob no poob phem xwb. Ces yawm txiv thiab niam tais nkawd txawm los mus thaiv kiag lawv hauv ntej ntag. Thaiv kiag lawv hauv ntej ces niag niam txiv uas tuaj tom ub tuaj nres tshoob nres kos na, tsam no mas peb tus txiv ntxawm txawm mus thaiv kiag kev tias nej tseem heev dhau kiag kuv thiab ces ntes kiag xwb, nyob qhov no tas hu tas luaj tuaj muab nej ntes tso. No ces niag niam txiv tuaj nres tshoob nres kos muab peb niag txiv ntxawm tib thawb ces ntog nrov voog rau cov niag pas av, aub tom tsauj zis. Yog sawv tsees los taw tes nkis ces tsam no peb niag tij laug uas peb tus txiv ntxawm no tus tub uas tias muaj poj niam, tus poj niam muaj ib tug me nyuam li ib xyoos ntau ntawm na, yog mas muaj ntsis me aiv. Ces tus niam txiv tod uas niam txiv tuaj nres tshoob nres kos muab peb niag txiv ntxawm no thawb nrov plog rau hauv ces peb niag niam ntxawm quaj nrov les tam sim ntawd tias ntaus nws lawm thiab no na. Ntaus nws lawm thiab no ces peb niag txiv ntxawm cia li qw nrov les hais tias lawv tuaj mas tuaj sib nrig sib ntaus xwb, muab nws ntaus los av tag lawm thiab. No ces tus tub ya ntxiag mus ntag lauj, ya ntxiag mus thawb kiag tus txiv ntxawm uas tuaj nres tshoob nres kos tias ntsej muag koj ntaus kuv txiv dab tsi? No ces yawg ncaj qha mus rau tus txiv ntxawm, muab tus txiv ntxawm thawb kiag ces tab tom niag Phij Laj nyob rau ntawd thiab, niag Phij Laj loj siab tsaws thiab. Niag Phij Laj cia li mus chua ntia peb niag tij laug ntawd tes tib viav ces yawg me aiv tsawv thiab ces av nplua nplua thiab ces yawg cia li npleem ces nrov nploj rau tom kaum tsev xoom xoom tod, yawg khaws nkaus rab qws tod yuav los ntaus uas tus Phij Laj ntawd ntag. Ces tsam no saib ub sib peg lawm lauj, tau me ntsis dej tau me ntsis cawv lawm thiab ces yawg khaws nkaus qws tod los ces lawv ob peb leeg tsauj zis los mus khawm peb niag tij laug ntawd thiab. Lawv pib nce tsheb zom pes zaws lawm ntag na, tsam no ces lawv nqus daj zis yuav sib ntaus lawm xwb na, tshoob kos dab tsi tsis hais li lawm ntag, lawv mus lawm xwb. Muaj dab tsi 30 hnub tom qab muaj yeej meem txaus siab nce nom nce tswv no xwb ces lawv nce loo saum tsheb thaim ces phij phij phooj phooj ces lawv ib txhia mus ko taw ib txhia caij tsheb thaim lawm. Lawm tiag lias dab tsi lawv yeej tsis nqa, kaus lawv yeej tsis nqa, khoom phij cab phij cuam dab tsi lawv yeej tsis nqa, lawv tsuas nqa lawv tej khoom pais lawm xwb. Tsam no ces saib zoj ob lawv mus lawm tiag tiag li lawm lauj, cov nres tshoob nres kos uas nyob rau ntawm peb tog na. Thaum ntej tsis hais tias yus ua tus nres tshoob nres kos ces yus ua kom li yus xwb ho pheej yuav niam txiv hais. Tsam no lawv mus lawm tiag tiag ces saib yuav puas neej puas tsav tiag tiag ces lawv sawv daws mam li rov qab npoj ntws, txhob maj txhob maj tham tso. Tej poj niam me nyuam lawv txawm tau ua li ntawd siab qis rau nej ua niam ua txiv tuaj tom ub tuaj lawm los txhob tu siab los peb cov txiv neej peb tham peb yuav tsum muaj chaw mus xwb. Tej niag lus poj niam mob npua siab npua ntsw mob siab dev tom li ntawd xwb, txhob tu siab los peb mam tham. Lawv npuaj teg ntxhias tias nej cov ntsej muag ntawm nej cas thaum ntej nej tsis hais li ko, tsam no nej muab lawv peb cem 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 txhij cem txua tso, tsam no nej tseem hais li ko rau peb thiab. Nplua cuaj lwm kaum lwm nej cov ko yog cov nplua peb ntag lawm, tsam no nej tseem hais li ko thiab peb tsis pub nrog nej tham lawm. No ces lawv pais lawv lawm. ntuj ntsiag txiaj ntuj teb ntsiag hmoov to, kaus nws nyob nws los yeej tsis nqa hlo, peb niag muam mus ua neej lawm tu siab nrho yeej tsis kam tuaj saib peb niam ntxawm thiab txiv ntxawm li. Ua neej qhuas ntxhias lawm li xwb ntag, tu siab nrho yeej tsis tuaj xauj tsis tuaj xyuas li lawm. Peb niam ntxawm cas quaj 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 hais tias cas koj niam tsis tuaj saib kuv kiag niag maum dev, koj paub tias kuv tu koj loj hlob koj khiav mus yuav txiv hnub no mas koj tau lub neej zoo tau tus txiv muaj nyiaj lawm ces koj niam tsis hlub kuv kiag lawm. Sim neej no rhuav siab tshaj plaws kiag, peb tus muam kuj ua tau siab thiab, tus yawm yij kuj yeej hlub hlub tus muam thiab. Tej thaum muaj noj muaj haus nkawd kuj sis li tuaj lwm nyuag puav lwm nyuag puav tab sis mas tuaj tib pliag xwb ces nkawd rov qab li lawv tsis pw li. Nkawd tuaj txog ces noj tsuag tsuag yeej tsis haus pas dej tsis haus pas cawv li, tuaj txog ntua xwb ces lawm ntag. Tej thaum niag yawm yij tseem nyob, niag muam cia li tias mus tsev mus tsev no xwb ces mus lawm. Mas peb niag niam ntxawm mas khawm quaj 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 los niag nyab, peb niag muam twb tsis niam quaj hlo cia li tias hauj lwm tom tsev los ntau ntau thiab rov qab mus tom tsev lawm lawm xwb. Tej thaum muaj muaj mob yuav tuag niag muam thiab yawm yij nkawd tuaj saib ib nyuag pliag los puas nqa tau ob peb hnab nyuag maj kiab tuaj nyob nyob yuav tsaus ntuj rov qab lawm hais tias kuv twb yuav tuag cas koj tsis nyob es hauj lwm ntau ntau qaib npua los quaj quaj niam pog lawv los khwv khwv thiab ces mus pab lawv lawm. Peb niam ntxawm mas quaj nrov tsis nrov foom tsis foom. Txoj kev tsam no yus txoj kev phem xwb tiag, xav tias yuav nplua kom tau li ib kis nyiaj noj nplua kom tau ib choj ntxiv no, thaum kawg lawv nkaum zog xwb. Dej cawv los luag ua ntias tseg tshoob kos tsis tau tiav, lub niag kaus cia li tsis pom muab txug yog ces rov qab rau lawv, nyob dai ncu tib lub niag tuaj paws taws xwb. Me tub me nyuam los tsam no luag tu siab rau yus tag tsis tuaj saib yus li lawm, es zoo qhov twg tuaj? Thaum kawg ces tau tib qho quaj foom foom tseg foom tseg xwb. Mas muab piav los mus txog mas tsuas los mus xaus li no xwb, cov niam tais nyaum nyaum li no mas yuav tau rho ncaws taw zaum puav thiab. Lwm tsav lwm yam kuj tsis pom tab sis mas yeej hnov kiag lawv hais txog peb niam ntxawm lawv ces yeej muaj tseeb li no. Ho li ntawm uas kuv tus tij laug uas peb niam ntxawm nkawd tus tub uas thaum ntawd muab lawv thawb ntawd no ces tam sim no raug txim lawm, ho hauv nees ces poj niam me nyuam khiav tag ces lawv muab ntes mus kaw lawm. Ho niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd ces cia li nyob ua khab ua khuav lawm xwb na, tsis muaj me nyuam nrog nkawd nyob li ces tsam no ob niag laus niaj hnub quaj vawm vwm rau ub rau no, hu tus tod tus tod tsis tuaj, hu tus pem tus pem tsis tuaj. Niag tub muab nkawd kaus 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 niag tub ces, thaum niag nyab tseem nyob ces niaj hnub pw ntxeev tiaj ntxeev qaum nrog nkawd ua hauj lwm thiab, tab sis tsam no niag nyab npau taws niag nyab khiav lawm ces nkawd ob niam txiv ces sawv ntxov laus npaum li cas lawv tau xawb xuj xuav qab rooj qaum txaj ces tau xawb noj xawb haus xwb ntag lauj. Mas ntu zaj sij huam lam muab hais hais li no xwb, kuj thov txim ntawm niam ntxawm txiv ntxawm thiab los rau peb sawv daws. Tej qho kuj muab hais rau sawv daws mloog, tej qho kuj muab hais rau sawv daws kom xyaum txhob ua phem li no thiab. Ib txhia kuj yeej xav tias tiam neej no yuav tsis muaj li no lawm, tab sis yeej ntawm qhov muag hais tias yeej tseem muaj. Tiam sis li twg no los kuj tsis muaj coob coob muaj leej puav pem toj nram hav es peb cov niam tais yawm txiv leej twg txawm ho tau ua nchav li no los kuj tau thim xav thiab. Es thaum kawg kuv Kaus Loos kuj thov txim thiab ntau tsav ntau yam nawb mog, kuj ua tsaug rau tus muab tuaj yeej paub hais tias nws muab tuaj ces tej zaum kuj yog tej qho yuav tsis loj npaum li ntawd, tab sis kuv ho tau muab ntxiv zog lawm kuj thov txim, tej qho muaj kuv hais tsis tag no kuj thov txim. Tab sis mas hais txog ntawm qhov kab tshoob kev kos peb Hmoob no mas kuv yeej npau taws tshaj plaws kiag li. Txawm kuv yog tog tub kuv mus ua tshoob los kuv yeej meem txom. Sim neej no hnub koj mus ua tshoob mas yeej tsis yog hais tias mus ua tshoob lawm, mus ua plaub lawm. Koj mus mas cov niam txiv txiv tod mas cov qhua sab nraud ces lawv sim tias lawv hu koj me ntsis thiab, tab sis niam txiv hauv vaj hauv tsev cov txheeb txheeb ntawd na, mas lawv saib koj mas npaum koj mus tom no mas koj mus tu qaug lawv mas lawv ntsia koj mas lawv yeej tsis nrog koj tham ncaj ntsej muag li mas lawv hais tib co lus teb saum qhov ntswg rau yus mas hais tib co lus tsim tsim nom tsim tsim txiaj xwb ntag lauj. Mas koj ncig qab vaj sib tau mas hnov lawv yws daws dom rau ub rau no npaum tod npaum tid mas npaum ub npaum no, koj coj tus npua me zog xwb los hnov lawv sib yws zom pes zaws mas niag npua me tag npaum li no yuav txam txaus peb noj. Koj ho coj tau ua tsis tsawg zog xwb los ho txhaum lawv ib zaug hais tias me tag npaum no xwb yuav ua cas no. Koj ho ua tau ntau zog lawm lawv txawm tias saib tsis taus peb mas coj tuaj twm peb, xav tias peb pluj pluj peb hu dab no coj tuaj ntswj peb xwb. Koj coj tus npua me los txhaum, coj tus npua loj los txhaum, coj tus npua me los tau thov tau pe, coj tus npua loj los tau thov tau pe tib si li lauj. Peb Hmoob txoj niag kev cai no na. Mas mus txog mas sib ua plaub ntag na, sib ua plaub mas lob tej plaub los ua twb sib ntxub sib chim siab sib npau taws tag li lawm mas mam li noj qaib qhis tsiaj twb nqos nqaij tsis mus lawm ntag lauj. Sib cig liab muag tswb tsuas mas tsam no mas sib ntxhi chi chi chaw chaw mas tos neej tsa mas lawv muaj lawv ib pawg neeg zaum puag tom tog tsev puag tod mas ob tug los mus cev ncauj cev lus tom no mas tham kiag nkaws lus tom no tag nrho xwb mas nej nyob siab ntev tos mas nug niam txiv lus na. Mus txog tod mas lawv sib ntxhi chi chaw chi chaw ua kiag li no ntag na. Mas tso kiag ob tug ntawd rov qab los tias niam txiv hais li no, lawv muaj lawv ib pab thaj nais qhuas, lawv muaj lawv ib pab sab laj nyob rau puag tom kaum tsev tod mas tsis pub leej twg paub tsis pub leej twg hnov li os. Mas lawv mus sib laj sab laj lus ntxhi xwb mas los txog mas mam li rov qab los mus teev hauv paus hauv ntsis mas rov qab ua rau ntag lauj. Cuaj thov kaum thov kawg los tso nyiaj no ces plaub ntug tas tsis tso nyiaj no ces plaub ntug tsis tas, yuav tsum tso nyiaj xwb. Ua dab tsi yuav tsum tso nyiaj xwb, tso nyiaj xwb. Tso nyiaj no ces mus tau, yog tsis tso nyiaj thov xwb no ces mus tsis tau li ntag. Peb Hmoob hnub ua tshoob no mas xav yuav cas thiaj kam nplais, yuav ua cas lawv thiaj thov yus, yog thiaj tau nyiaj ntau ces ua ntag na. Peb Hmoob txoj xwb ua li no. Sim neej no ua ua sib ceg sib ceg sib ceg sib ceg sib ceg txog thaum ob tog twb muaj kev sib ntsis siab tas, nqaij noj tsis qab, cawv haus tsis nqis lawm, mam mam li los ua noj ua haus, mam li los mus zeem kwv zeem tij. Es hnub no leej twg yog cas xav nrog nej noj nqaij, leej twg yog cas xav nrog nej noj mov, leej twg xav nrog nej sib puag xwb pwg, leej twg xav nrog nej tuav tes lawm. Ceeb laj noj mov tso diav, ceeb laj ntxias tau lub kaus yuav sau nra los mus tsev tshaj plaws, dhau plaws nej lub qhov rooj xwb mas luag ntxhi lub ntuj kaj nrig nyob rau nej lub tsev ua tshoob ua kos mas zoo nkaus li lub ntuj ua plaub ua ntug nyob rau lub qhov tuag xwb. Txoj cai ntug ntoob luaj nkaus ncej puab luaj nkaus kav txoob los yeej hais tsis tau ib los hlo. Nej txoj luaj txoj plaub hau xwb los tau yoog nej ywj nej lawm li. Noob qes luaj tom pauv hais lus tsis txhaum tiam sis peb noob qes luaj tom pauv los hais lus tub qaug nej. Nej tog ntag no ces nej tog neej tog tsav no ces nej zoo txiv neej yawg hwj txwv kom nyo cem peb no lawv cem paum cem qhov quav cem ciaj cem tuag los yeej tsis txhaum, tiam sis yog peb tog tuaj noob qes luaj tom pauv xwb ib nyuag lo lus siab kiag nej xwb mas yuav tsum tau pe nej xwb ntag, hais tias txhaum kiag nej lawm thiab saib tsis taus nej thiab. No mas kuv yeej kheev pom peb Hmoob cov niam tais yawm txiv khov no mas ntxub tshaj plaws li. Sim neej no ho tog ua mus tom no mus los kuv yeej tsis qhuas li thiab. Yus mus tom no mus, hnub no yus tau luag ntxhais lawm, yus mus tau luag neeg lawm, mas thaum ntej piv xam li lawv teev hais tias 10 lees npias peb lees pes xij na, es yuav li no tuaj xwb nyaj yuav tsuas tau. Mas hnub ntawd mas tsuas npaj 10 lees npias peb lees pes xij xwb na, haus tag peb lees ntawd ces tsis kam yuav li lawm thiab ntag. Tsis yuav ces tsis yuav lawm ntag, thaum nej yeej teev tseg tias peb lees xwb ces peb lees xwb ntag, yog tshaj peb lees ces nej yuav lawm xwb, peb tsis kam yuav li lawm. Es li no koj mus tau lawv tus ntxhais yog thiab los peb Hmoob? Yus mus tau lawv tus ntxhais lawm nyob li ntawm kuv, lawv hais tias 10 los kuv yeej yuav, yuav tag tsis txaus lawv tias yuav ntxiv los kuv yeej yuav ntxiv rau. Es hnub no peb txuas neej txuas tsav txuas txheeb txuas ze txuas tiag tiag li na. Es koj ua raws txoj kev cai xwb, peb lees ces txawm peb lees xwb ntag, tshaj ntawd tod ces tsis yuav li lawm. Lawv hais tias kom ob lus txuj lom, koj yuav ob lus txuj lom tsis txaus, yeej tias txaus tsis txaus los tsam no peb yeej teev tseg ob lus xwb ces tsuas ob lus xwb, txaus tsis txaus los lam ua rau. Yeej tsis kam yuav ntxiv rau li lawm thiab ntag. Txuj kuv phem tshaj plaws, tog tod los phem npaum no, tog tom no los phem npaum li no li thiab. Sim neej no los ob tog tshoob ob tog kos no mas kuv yeej tsis qhuas tog ntxhais tag tag, tsis qhuas tog tub tag tag, tus tom no mus los yeej phem txaus, tus tod los yeej phem txaus. Mus hais mas tog niam txiv ntawm tog ntxhais lawv teev tseg hais tias npaum li no na, yog lawv teev tau ntau dhau hwv lawm los cas lawv khuj noj khuj haus huab noj huab haus ua luaj li. Lawv hais tsawg es yuav tsis txaus lawv qab kom yuav dua no los txawm sib tias ua cas yuav mus khuj noj khuj haus tag npaum li thiab, yuav npaum ces kuj yuav npaum xwb los pheej yuav ub yuav no ntxiv yuav ub no ntxiv thiab. Mas sim neej no phem tshaj plaws hais tias xauj rau lub tog los puas rau lub tsev kaus, rau lub tsev kaus tsis txaus, niam txiv ntshe tsis txaus nej rov qab txhab ntxiv no mas niam txiv tog tub txawm tias yuav li peb hais xwb mas yog thiaj tsis nyuaj nyuaj es peb twb hais rau lub xwb ces rau lub xwb, tsis pub txhab ntxiv lawm. Yog nej xav tias muaj neeg muaj tsa thiab no los nej kuj txhab ntxiv xwb, li ntawm peb ces peb tsuas yuav li peb hais xwb. Es zoo li no xwb neb ob tog yuav cas muaj kev sib haum xeeb mas. Tog hauv tsev los kuj tham nrog tog sab tod, ob tog tub tog ntxhais los sib tham kom sib haum xeeb, muaj li cas los ob tog sib ntxiv kom zoo nkauj rau koj cov qhua thiab kuv cov qhua kom ob tog noj mov luag ntxwb ntxhi lawm pob. Cov qhua tsis paub cov qhua mas niam tuaj noj mov luag ntxwb ntxhi los vaj vaj hauv dej hauv cawv, tiam sis cov niag niam txiv ntawd mas sib ceg li muag tswb tsuas mas koj los hu xiav plias tias yuav ua cas thiaj tag tsuag tsuag mus tsev, ho cov niag niam txiv hauv tsev los dhuav siab tshaj plaws mas hais tias sim neej no dhuav siab tshaj plaws. Ua tshoob ua kos tag ces tsuas yog ob tug ntxhais thiab tus vauv tuaj mus saib niam tais thiab yawm txiv, ob tug no thiaj li tseem muaj kev sib raug zoo me ntsis xwb, ho niam poj cua thiab yawg cua thiab tej kwv tej tij tuaj nres tshoob nres nkos ces sib tu siab tas sib pom yeej tsis sib hu li lawm. Loj xav tas tej kwv tej tij ob tog tib si thiab peb Hmoob ua tshoob tsis txhob ua tus cwj pwm no lawm. Kaus Loos mas txawj ntua Hmoob tshaj plaws li. Sim neej hais txog ntua Hmoob cov tshoob kos mas npliag tiag tiag li, muab coj los ua tshoob ua kos coj los mus ua tod tuav kaum yim xeem mas ntshe mag ncaws ntev lawm, thov txim lawm. Zam txim pub mog, ncauj puas suab khawv tes taw tuag zawv os. Ua tsaug rau sawv daws pab txhawb nqa los txog thaum kawg, yeej paub tias yuam kev ntau heev lawm na, es zam txim rau kuv mog.